Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Salam sejahtera, salam bahagia. Sila masuk ke ruange diskusi sejarah EP yang kedua. Pado minggu ni, male ni seperti biasolah, sepah pado ni, insya-Allah pado Sena, male Selaso kito berjupo denge diskusi sejarah mengikut modok-modok berubah minggu tu. Ha, tu. Dan jugo dale diskusi ngaja kito nyo untuk nok berdiskusi, kecek dan sayo ore tok soale. Apo hok sapo tok, apo panggil, tok logik bagi sayo tu, sayo tu, buleh jadi ke bendo ni ataupun tok buleh jadi, sayo ake soal tanyo selalu lah. Yo. Nah, pado minggu dulu kito ule sedikit. Nah, minggu dulu kito bermula pado bumi sini, tanoh sini. Nah, mula ado manusio doh. Hinggo tarik mai sapa ke maso Langkasuka, hinggo masuk di Sriwijaya dan jugo Langkasuka, Sriwijaya, hinggo masuk Majapahit, masuk Jawo, masuk pindah gi kepado tanoh baru, itulah Patani. So, sekat tu pado minggu dulu. Yo. Pado minggu ni jugo kito mari diskusi tentang sejarah Patani, itulah anok kunci pemerentahe Patani. Yo. Ataupun namo modok sosial ทรหัสการปกครอง Patani. Yo. Nah, pado minggu ni tak ado ore lain lah. Yang penting itulah Ustaz Hasan Muhammad Taha keno ado dale ruange ni, itulah ruange diskusi sejarah lalui page Salasilah Patani. Nah, minto wi di mano cerak ataupun tok cerak, soro rama dan jugo ado soal pendapat nok tukar pendapat bulehlah di bawoh komen dale page Salasilah Patani. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Nah, pado minggu dulu kito tinggal satu modok. Yo. Nah, itulah syarak. Yo. Nah, syarak antaro pemerentahe hok mari daripado Jawo, yo, masuk pado bumi Tani Umung. Yo. Tani Umung dulu. Tapi yo gi ado koto di Sai. Di Sai tu. Yo. Nah, lepah tu tinggal maso minggu dulu tu, tinggal tu, ado beberapo syarak antaro Patani denge Sai maso tu untuk nok, apo panggil, bese. Yo. Untuk nok lahir kesatue dan tujue tu nok lahir kesatue tu untuk gapo. Yo. Ha, lepah tu syarak tu gapo. Tapi belum kito nok gi situ, kito tinggal situ dulu. Kito hunu kelik mai pado apabilo soal mudoh-mudohnyo, keno duk di Langkasuka molek-molek, keno gi pindah gi kepado bumi baru. Bumi tulo yo. Yo, yo. Pindah gi tepak baru. Tepak baru. Alase gapo keno gi, keno pindah gi kepado situ. Nah, lepah tu yo kait denge namo tadi nok mari tu. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Dio gini, dio sebenarnyo, Langkasuka tu kerajae Melayu pertamo. Hok tok nenek kito lah. Jadi kato Langkasuka dan Patani tu hak tulo yo. Hak samo. Hanyo tukar namo dan tukar tepak duk. Tukar tepak duk bermakno tukar tepak duk ibu koto. Ibu koto ni, jadi ibu koto ni denge kerano ado rajo. Rajo agung duk tido, duk situ, duk tido make situ. Tepak kiro caro, sorak, uruse, pentadbire negeri duk situ. Ha, tu selaku ibu koto. Jadi lamo, lamo, lamo doh Taning tu ibu kotonyo duk di Koto Mahligai namo dio. Tu namo istano. Namo koto, Koto Mahligai selaku ibu koto Langkasuka. Deh. Lepah tu, Langkasuka ni denge maso 800 tahun tu dio bo koko nok tamak maso dio untuk nok jadi Taning tu dio koko duk lemoh. Lemoh di sini buke kato haloh pere nge sapo tu dok. Deh, lemoh ni bermaknonyo tok kemah po dulu lah. Ha, deh. Saloh satunyo asbab yang menyebabke rajo akhir hok duk di Mahligai Jeram, Mahligai Jere Langkasuka ni pindah gi duk tepi lauk. Duk tepi lauk tu dio ado tigo asbab besar-besar. Deh, tigo asbab besar-besar. Sebab gapo? Sebab tigo asbab ning ni kalu kito tengok ketiko rajo akhir Langkasuka, deh, yang bernamo Phaya Thu Nakkapha Indira Sri Mahawangsa. Kito panggil pendek-pendeknyo Indira Wangsa ataupun Indira. Dan Indira tu, hok siye dok kek pai tu namo Indira tu lah. Indira, ha. Sebenarnyo kecek bahaso turuk Melayu lah mudoh kato Indira, Indira. Bahaso kapung lagi panggil Indera. Rajo Indera, Indera. Ya, Rajo Indira ni pindoh gi tu, kito keno pehe tu pado maso tu, maso abad 14. Deh, abad 14 tu maso yang pengaruh agamo baru masuk. Jadi agamo baru ni mulo menyeba di rantau, di Nusantaro ni abad 13. 13. Abad 13 ni seba teruk bena. Banyok bena duk seba lagi, iaitu Islam. Ha, kerano belum ado Islam nok datang tu, nok seba kuat tu, yo Buddha. Lepah tu belum ado Buddha dulu lagi ni Hindu, tak apo lah deh. Tapi kalu mengikut tarikh Patani, Islam sajo dulu. Tok seba lagi deh. Islam ni sapa di Petani tu abad 9 lagi. 9 doh. Ha, 9 lagi. Dan jugo ore-ore di kawasan pesisir, kapung-kapung, komuniti masyarakat hok duk ke tepi lauk, kapung-kapung tepi lauk ni masuk Isle doh. Belum pado Rajo Indira nok masuk Isle ni 300 tahun. 300 tahun. Ai, kapung rakyat tu masuk. Ha, rakyat hok tepi lauk. Sapa ngan kitab tarikh ni tulih. Dan kitab tarikh tulih kato pado maso tu dulu samo banyok di antaro ore Melayu Buddha dan jugo ore Melayu Isle. Ado peceme yo lah, kalu hok Buddha ni yo pakai tali di tekok. Ha, tali di lehe. Tali hite di lehe, lepah tu ado besi supo tokong duk tekok. Ha, lepah tu kalu bagi ore Melayu tu, yo ado kain selinde, dan jugo yo bowok gapo dulu, supo cok tu, memeh cok tu. So, ha, tu hok bezo. Ha, tu dale kitab tarikh. Ha, jelah lah situ tu. Lepah tu pado maso tu jugo, ore panggil kato pengaruh penyebare agamo Islam tu berato-rato masuk. Sumatera, gapo. Jadi rajo-rajo di Nusantaro tu banyok doh. Koko duk belajar, koko duk menghadapi dengan Islam. Walaupun rakyat-rakyat di tempat lain di Nusantaro pun masuk Islam doh. ອິດທິພົນການເຂົ້າມາ hok Islam. Pengaruh kedatangan Islam ni. Ni satu. Ha, deh. Yang keduo, dengan kerano pernegoe. Jadi pernegoe ni, dio banyok ke nok make ke tepi lauk. Mako negeri-negeri hok ado ore panggil kerajae maritim. Sayo panggil ເມືອງທ່າການຄ້າ. Bandar-bandar negeri, ibu koto, pekale hok duk dekat-dekat ngan lauk tu banyok nok maju. Dan cepat maju pado maso tu. Ha, lepah tu Langkasuka ni yo duk dale Koto Mahligai. Ha, lepah tu pado maso-maso Indira tu di dekat ngan Teluk Taning, di Kesik Loning lah. Pado maso tu tu, yo ado masyarakat besar doh. Masyarakat besar doh. Lepah tu, dulu, mulo-mulo zame dulu tu lagi, kapal-kapal belayar Arab, kapal-kapal belayar Parsi, Cino, India ko nok bernego yo masuk kok sungai gi untuk nok mari di Jere. Habih tok namo Jere tu sebab yo naik di kale Jere. Lepah tu masuk kok alo gi rumoh rajo, rajo duk dale sikit lah. Deh. Lepah tu pado maso tu jugo faktor yang ketigo sungai. Sungai Petaning, hok mari di Jala, mari di Jala nu deh. Mari di Betong di Jala, tubik mari ke lauk ni. Yo, ore panggil tu ເກີດສັນດອນຊາຍ. Oh, jadi pasir naik banyok. Lepah tu wak wi kapal lauk, kapal besar nok masuk tu jadi susoh. Kace-kace buleh jadi susoh. Mako ini salah satunyo wak wi kapal-kapal banyok ni berhenti di teluk. Tok masuk dale. Lepah tu berhenti di teluk pun buleh nego doh. Sebab rakyat-rakyat kawase tu rakyat Langkasuka. Ha, kawase kok tu tu, yo besar doh bandar dio, kapung dio. Lepah tu duk nego situ teruh. Ha, mako dengan duo tigo perkaro ni lah, wak wi asbab wi rajo pindoh. Tapi asbab rajo pindoh gi tu, Dio ado satu alase pulok, iaitu satu หลักฐาน masuk mari อ้างอิง pulok, iaitu cerito Rajo Indira gi buru nate. Hambak pelanduk putih hile di pantai ini. Jadi namo panggil dia. Ha, panggil dia. Hile di pantai ini. Lepah tu dekak nge tepak pelanduk hile di pantai ini, di Tanjung Luluk tu, dio kapung sa doh supo royak tadi. Betul le nge kapung tu, tu ado ketuo kapung. Tok ngulu dio. Namo dio Encik Tani. Tani. Cik Tani. Dale kitak panggil Cik Tani. Lepah tu denge rama-rama pulok ore panggil Pok Tani. Ha, namo di kapung dio Encik Tani. Ha, tu kito denga tu jadi nok selorong tu. Kalimoh pantai ini nge Cik Tani. Tapi kalu kito, apo ni, kito วิเคราะห์, kito analisi molek ni, kebanyoke pembukoe kawase ataupun bana-bana besa sapa nge jadi namo negeri ni, di tanoh Melayu ni banyok bana-bana, negeri-negeri besa tu melalui pelanduk hile. Banyok cerito lagu tu. Banyok cerito. Contoh, Melako. Melako pun pelanduk hile. Parameswara, mari di Palembang, mari di Jawo nu, lakoh mari Temasek di Singapura. Lepah tu gi nok buko Melako tu pun denge pelanduk hile jugo. Tetapi pelanduk tu mari hile di bawoh pokok Melako. Ha, cerito lagu tu. Ha, cerito lagu tu. Supo jugo di Samudera Pasai. Samudera Pasai ni Pasai Aceh. Aceh ni. Ha, negeri Pasai Aceh lah deh. Pun pelanduk hile. Pelanduk ke kije, situ kije baso. Jenih-jenih nate. Jenih-jenih nate cerdik lah. Nate cerdik. Tak pelanduk kije duo tu yo. Pelanduk atau kijang. Ruso, grup tu lah. Mako, kalu kito tengok kito วิเคราะห์ molek ni, cerito pasal pelanduk hile ni, buleh jadi ore-ore dale istano pado maso tu reko cerito ni tubek. Ha, tujue no nok mengesohke rajo temu tepak tu. Ataupun sebena. Buleh jadi lako duo tu. Ha, buleh jadi lako sebab kalu sebena pun kito keno kato sebena lah sebab dale kitak atau Syekh Daud pun tulih lagu tu. Kato ceritonyo rajo gi berambak pelanduk, pelanduk hile di pantai ini tu jelah. Kito nok kato buke tok leh sebab ore pado maso tu ni tulih lagu ni. Deh, tapi hanyo kito wak mikir sajo. Kato cerito pelanduk hile ni tepak-tepak lain pun banyok jugo. Lepah tu makno bagi pelanduk hile ni, yo bermakno kato buleh tepak ning ni denge caro misteri. Satu, misteri pelek. Yo. Tibo-tibo pelanduk hile. Yang keduo, ini adalah hidayat daripado Tuhan. Tuhe yang tunjuk kato tepak ni molek. Ha, ini ore kato nok tamboh keramak ate rajo. Ha, dulu ni lagu tu jadi. Ha, mako itulah jadi pantai ini. Mako kalu tengok dale kitak sejaroh ni, kalu tanyo tu Patani mari daripado kalimoh apo, deh, latar belake yo daripado apo, yo tok tinggal daripado duo kalimoh ni. Keno ambik duo. Pantai ini dekak kapung Pok Tani. Pantai ini sajo tok soh. Daripado kalimoh Pok Tani sajo tok soh. Soh jugo. Sebab yo bukti samo berak. Lepah tu yo pandanyo ore Tani berpolitik dulu, yo buleh kait namo Tani denge duo-duo asbab ni. Pelanduk hile di pantai ini dekak kapung Pok Tani. Jadi Patani. Nah, tu itu cerito masuk pado transisi daripado Langkasuka ke Patani. Ke Patani maksud. Ya. Dan jugo Rajo Indira Mahawangsa ni pun pindah istano gi di kapung tu. Kapung tu sayo tanyo sikit, Kesik panggil maso belake doh ke, maso tu panggil Kesik gak? Ya, Indira pindoh gi tu tak dok masuk Isle lagi. Kesik naik dulu atah namo masih duk Buza lagi lah. Ha, tak dok Isle lagi. Ha, yo buke masuk Isle di Nya Limo. Ha, ya, ya. Namo dok, yo masuk Isle di Kesik. Kesik. Ketiko tu ni kito keno pehe kato, Kampung Kresik tu buke di Kresik lo ni. Ha, bab Kresik ado. Ha, Kampung Kresik tu bermaknonyo pantai yang putih bersih. Ha, dulu tu pelanduk hile tu di pata. Pata tu sayo gi sokmo di Tanjung Luluk tu. Ore-ore tuo situ, umur 45, 60 dulu, yo buleh cerito kato zame yo budok-budok, umur 7, 8 taun, 11, 12, 13 taun tu, Tebing Pata duk depe nu lagi. Tebing Pata zame dio. Pah zame dio, denga maso 4-5, 6 tahun ni, yo. Pah kalu mungkin zame dulu tu Pata jauh lagi. Jauh lagi. Tapi denga kerano dunio beruboh, geografi beruboh kerano โลกร้อน, global warming, dunio panah ke, tebing air lauk naik. Ha, tu lah make tak Tebing Pata tu, hinggo jadi seluk lo ni. Ha, tu so, asbab ni asbab jelah. Denga kerano dale kitab pun sebut kato di bahagie Kerisik tu, Benteng Taning ado. Pah lo ni kan tak napok lagi buk. Goro ado, Taning tak ado. Tak ado tingga kese apo. Ha, tak ado tingga kese. Tapi sebenarnyo kalu air surut, akan napok tapok. Sebab yo gele doh. Yo akibat yo hancur sebab pere denga Sie. Yang keduo denga sebab yo make di air lauk. Sebab Benteng Taning ni yo duk tepi lauk. Tak supo Segoro yo duk atah darak. Yo tak ado hadak ke lauk benteng dio, hadak ke darak, tanjung. Mako Kerisik tu pantai yang putih bersih sebab pasir putih cuci. Ado pohonnyo. Ha, dio pasir putih cuci tu pado maso tu. Dan tepak tu yo namo Kerisik doh. Walaupun tak ado umoh ore pun namo tepak tu Gersik. Ha, namo Gersik. Habih tu lah ore Arab ketiko yo mari di Taning pado maso tu, yo duk di lauk, yo napok pata tu kelik. Dio kelik, pasir kelik gapo, yo bersih ke. Yo tengok kelik tu yo banding denga permato. Tu lah yo panggil Bahr Lu'lu'. Bahr Lu'lu'. Ha, jadi, lepah tu lekak denga namo Tanjung Lu'lu'. Pah Lu'lu', buke bising logak Taning. Ha, logak Taning panggil Tanjung Luluk. Luluk daripado lu'lu'. Habih bahaso Jawi tulih ke masjid, ke kapung ke tu pun masih lagi tulih Lu'lu'. Sebenarnyo kito sebut lo ni pun buleh Lu'lu'. Tapi yo buke bising logak Taning, logak Arab. Maknonyo Tanjung Lu'lu', Tanjung Luluk tu lah. Nga Kersik tahak tu lah. Tepak tu lah. Tepak tu lah. Lo ni yo jadi kapung lain-lain. Jadi Kisik, Kersik panggil Kisik. Pah Kisik lo ni duk tepi sunga doh. Faham? Ha, duk tepi sunga. Kerano duk tepi sunga, yo pinoh denga kerano rajo mari duk tengoh. Mako ore Kisik, kapung yo mari duk tepi sunga. Jadi Kisik Dale. Ha, Kisik Dale. Sebenarnyo Kisik duk tepi lauk. Ha, ni 1486 dulu lagi. Tahun 1486 lagi. Lo ni tahun 2022 doh. Kalu kito gama agak, kak 600 tahun doh tu duk kecek ha pinoh ni. Geografi apo kak uboh, uboh banyok perkaro. Ha, uboh, uboh, uboh. Okey. Jadi tarik masuk dale istano lah. Yo. Lah Indra Mahawangsa mari doh, pinoh doh, buat istano baru, koto baru situ. Cerito yo, kito denga ni sebut maso Isle mari, rakyat tepi lauk, tepi pata memeluk agamo Isle, belum pado istano, belum ado rajo nok Isle lagi. Serak kato rakyat masuk dulu. 300 tahun doh. Doh. Beratus. Yo, 300 tahun doh. Mato, rajo sultan negeri Melayu hok lain tu masuk dulu ke Taning. Yo nok seolah jadi sepo Taning. Habih banyok tepak negeri-negeri di Kepulauan Melayu ni berlaku selisih. Denga kerano ado beberapo rajo-rajo daerah tu masuk Isle, hok ni tok masuk, tu pere samo ni. Contoh kito tengok kerajae Demak di Jawo pun lagu tu jugo. Berambak Majapahit, berambak Mataram pun dulu tu sedaro yo. Tapi hok ni jadi Isle doh. Hok ni tok jadi Isle. Boh tok jadi Isle tu, tok jong masuk Isle. Ha, ado jugo biasonyo tu. Tok se masuk Isle. Lepah tu gomo lagu tu ni salah satunyo peristiwo hok berlaku di Demak. Jawo. Demak ni besar tepak sebar Isle. Ha, tepak lain tok se masuk. Belando sapa hok tok se masuk sapa ke hari ni seperti Bali, seperti Bogo. Bogo ni masih ado lagi, walaupun Isle ramai, tapi ado puok-puok rajo hok masih lagi agamo buke Isle tu pinoh nok ke bukit di Bogo. Ha. Mako, kalu kawase dekak-dekak Taning pulok. Kawase dekak-dekak Taning pulok ni, pado maso tu, sebelum Rajo Indira nok masuk Isle ni, ado satu negeri doh. Hok bekase negeri Teluk Keraton tu. Dio hok daripado Majapahit dulu tu, hok mari wak di negeri Sai, tepi Sungai Koto tu, demo ni masuk Isle doh. Rajo dio masuk doh. Rajo dio, rakyat dio masuk Isle dulu doh. Ha, ni. Selamo jauh mano? Yo masuk lamo mano tok pasti jugo sebab tak ado tano dale kitab jelah. Hok kito duk baco kitab tarikh ko kitab hikayat apo, kitab yang ditulih oleh istano Kesik. Kalu lah adonyo kitab hok tulih oleh istano Sai sendiri, buleh baco lah. Ado. Tapi ado. Ado doh. Hok Sai tu yo tok namo kitab dio tu Hikayat Rajo Jawa. Hikayat Rajo Jawo. Panggil Jawo, ado panggil Sai, ado panggil tempat. Kalu Tani yo tulih Hikayat Patani. Tapi hok Sai yo tulih Hikayat Rajo Jawo. Tapi cerito hal Sai lah. Yo cerito hal negeri Sai dio. Lepah tu yo tulih, yo ado sebut Taning selaku negeri jire dio. Kawase-kawase yo kok mano ikut lah. Tapi Hikayat Rajo Jawo ni, yo tulih menyambung. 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 Makno tu, misal tu, si A ni tulih, ore ni tulih. Deh, yo tulih-tulih, yo mati. Lepah tu, ore kemudie pulok hok denge maso tu, yo gi sambung cerito. Sambung panje. Habih itulah katonyo, di negeri Sai ni sebenarnyo adonyo sumber-sumber sejaroh ni banyok. Wak emo bentuk kitab, wak emo bentuk bendo-bendo. Tapi Sai ni, dio tidok buko. Ha, Sai ni tok terbuko. Mako Kesik sajo hok duk dakwo, hok duk bowok gapo. Nah, masuklah istano hok Kesik saning tu, sultan yang pertamo hok memelukkan agamo Islam maso tu, tu namonyo Phaya tu, Phra Indra Mahawangsa. Ya. Tu namo asal daripado bahaso Sanskrit. Ya. Jange saloh pehe tu. Ha, buke bahaso Sie tu. Setengoh ore tu namo Phaya depe. Ha, tu kito tok kena bahaso tu. Semuo ore kawase Nusantaro ni, wak emo Burmo, wak emo Sie, wak emo Kemojo, wak emo ore Melayu ni samo teloh doh. Namo-namo keramat, sakuk nge ibadat, sakuk nge agamo, sakuk denge bendo-bendo besar, sakuk-sakuk nge istano dan rajo, semuo kebanyoke ni bahaso, kegunae bahaso ni mari daripado Sanskrit. Ha, Sanskrit tu India. India tu Parsi naik atah lagi, tak apolah tu. Demo tu timo yo dalam latar belake yo tak apo ha. India ke Parsi pun, tapi nok royak tu mari luar nu, kulat nung lah. Dari anu ทวีป Asia Selate. Royak tu namo Taning nge Rajo Taning dulu ambik namo Sie mari tok tu, buke. Buke, Sie pun ambik Sanskrit. Pinjame daripado Sanskrit jugo. Phaya. Kalu Phaya tu Nakpa Indira Sri Mahawangsa. Daripado Sie, yo? Lidoh Sie panggil? Ha? Phaya Indira Mahawangsa. Ha. Begitulah. Rajo yang pertamo hok meluk agamo Islam. Kito buko kitab baco ataupun denge ustaz sayo baco pado EP yang ketigo ataupun yang keempat ni. Banyok semuo kitab sejaroh gi tulih kato jadi sebab buleh memeluk agamo Islam itulah penyakit bade. Penyakit kulit. Penyakit kulit. Semuo kitab ado gitu. Negeri lain, negeri Melayu hok lain, rajo tu cerito ke sini dok? Dok. Ha, Taning jadi penyakit kulit semuo tu ke ado syarat lain ke buleh meluk ke agamo Islam? Nok kato ado asbab lain, wallahu alam jugok. Tak dok mari dale mipi ke ni. Kito tengok dale kitab tu, bukti jelah tu kato penyakit kulit. Ha, tu kito tok leh tolok. Sebab dale kitab pun tulih kato Rajo Indira tu jatuh sakit, jadi pecoh kulit. Ha, kulit pecoh. Lepah tu duk kamnu tengok ลักษณะอาการ tu, kalu banding hari ni ni, banyok ke nok dekat denge penyakit สะเก็ดเงิน. สะเก็ดเงิน. Rajo Ayutthaya biaso jadi duo tigo ore. สะเก็ดเงิน. สะเก็ดเงิน ni makno tu dio pecoh. Maso la ni pun payoh gak nok ubat penyakit tu. Sekare la ni pun. Ha, yo penyakit payoh nok ubat. Ha, kalu jadi budok ke jadi padu ado lah. Payoh. Jadi สะเก็ดเงิน supayo jadi kutu, jadi deh. Tubik air manih hok mo. Ha, jadi lokoh kulit tu lah. Ular tok ular nok saling bek tu lah. Jadi penyakit kulit ni, ubat lah lagu mano pun tok hile. Cari tok bomo dale negeri dan luar negeri, negeri tok bomo asing, tok tabik, tok hora, tok bomo. Tok hile. Sapa nge Datuk Temenggung tu keno guno askar katok canang. Katok cane gong, gong loh-loh tu, gong, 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 kok kapung. Hinggo gi temung denge seore ore Isle. Ore Arab, tapi yo duk di Taning doh pado maso tu. Ha, yo pindoh mari pado negeri Pasai, Aceh. Tapi yo buke ore Aceh, tapi yo ni ore Yaman. Pindoh duk Aceh, mari duk Taning. Pah yo lah hok sanggup. Untuk nok berubat rajo. Tok bomoh kat Melayu tu lah. Tahulah yo syekh ore lain, ore Isle. Tapi yo buleh berubat rajo. Pah berubat rajo tu lah, tubik berubat rajo, duo tigo kali rajo pun tak ikut janji gapo tu, sapa ngan kali yang ketigo tu, hok sanggup nok masuk Isle tu lah. Jadi kesimpule kato, Rajo Taning ni masuk Isle denge kerano penyakit. Rajo Taning ni jahloh denge penyakit. Jadi cerito dari sejaroh jelah kato jadi penyakit kulit. Penyakit kulit gitu. Ya. Dan jugo setelah pado penyakit sial hinggo molek, sembuh dari penyakit kulit sano tu, molek ke agamo Isle, ado catat dale sejaroh tulih kato, namo tu mesti uboh. Nah, nok tukar pado. Lepah pado tu yo uboh. Ado namo panggil Ismail Syah dan jugo ado jugo surat sejaroh tulih kato Ahmad Syah. Muhammad Syah. Ha, yang betul? Hok berat, paling beratnyo, Ismail. Ismail. Denge kerano kalu surat tarikh Ismail, hikayat Ismail, kalu hok Ahmad tu, hoknyo hok Ibrahim Syukri raso. Ataupun gitulah. Lepah tu hok Ibrahim Syukri ni, yo senarai namo rajo ni buke 18. Zame Kelate tu yo bile pak. Ha, kalu kito tengok gak sebab Ibrahim Syukri ni yo terlalu nasionalis. Mako bagi ore naik adi rajo hok guling ore, supo Datuk Laksamano, supo rajo hok rapah ore lain naik adi rajo, yo tok bile. Ha, yo kiro tu hok naik denge caro บริสุทธิ์, denge bersih tu yo bile. Yo ado puok, yo biaso tu jadi gak supo Ayutthaya pun jadi. Hok ado puok ahli sejaroh sio diri dulu tok ngaku, duo tigo ore kato jadi rajo Ayutthaya. Ado apo, ขุนวรวงศา. Tok terimo. Tok terimo hok duk mai gewe denge si Sudacan tu. Nok jadi rajo doh, taba rajo di molek, tok terimo, yo kato jadi ore biaso. Tu ahli sejaroh maso lo ni gi duk fatwa lagu tu. Pak Ibrahim Syukri ni nasionalis. Lepah tu supo Cocok Keting tu, Cocok Keting pun ado dale kitab hok Ibrahim Syukri yo. Kitab lain takdok. Ha, Cocok Keting. Lepah tu jadi cerito bari puok kito pah rini Cocok Keting, Cocok Keting tu. Tapi kalu kiro tu น้ำหนัก tu kure tu. Cocok Keting ni cari bukti tok temu. Pah hanyo sebuah kitab je sebut Cocok Keting. Tapi bukti pun takdok, yo rujuk ke. Tapi Ibrahim Syukri ni ore tulih kitab lamo doh, beratuh doh. Tapi belum pado tu, kitab lain lagi takdok tulih ha tu. Ha, tu contoh. Tapi beratnyo Ismail lah. Sebab banyok-banyok kalimoh hok sebut dale kitab tu Ismail. Betul. Kebanyake kitab sebut Sultan Ismail Syah. Negeri Melayu sekeliling sekitar Semenanjung Melayu ataupun dale Nusantara sendiri, banyok ke hok meluk agamo Isle tu guno Syah belako-belako, guno sultan. Tok semuo. Tok semuo. Ado guno bahaso Sanskrit. Dio pakai sultan sajo yo. Sultan, meme pakai sultan belako. Denge kerano rujuk kelik kepado maknonyo rajo bagi ore Arab. Tapi Taning ni guno Syah ni yo ado asbab. Ha, deh. Kito tengok Kelate takdok Syah. Kelate takdok Syah. Boh ke Kelate ni banyok nok guno namo buke Arab, namo Melayu. Sultan depe. Tapi namo Melayu pun ado. Ha, deh Taning ni pakai Syah ni denge kerano nok jago hati. Nok jago hati ore asing hok Isle duk di Taning. Dio buke ore Arab sajo. Yang berkuaso jugo pado maso tu adolah ore Parsi. Ore Parsi ni dio pakai Syah. Ha, makno Syah denge sultan ni samo je, makno rajo. Kalu Parsi ni, Ire ni deh, Pahlavi Shah, Ahmad Shah. Syah, Syah, Syah. Ha, Syah belake, takdok sultan. Sebab sultan bahaso Arab. Taning guno duo-duo ni denge kenapo? Denge kerano pado maso duk naik tu, Parsi dan jugo Arab ni duk tewah. Untuk nok jadi penasihat. Untuk nok jadi ore besar dale Taning. Ha, sebab bo Taning di Isle doh ke, duo-duo ni dio mari samo-samo mari nego. Isle duo. Ha, Isle duo. Tetapi duo ni Isle mazhab lain-lain. Lepah tu bo mari Taning duo ni berebut. Berebut untuk nok masuk jerak, masuk dale istano. Ha, wi duk rapat nge rajo. Dio wi rapak nge rajo. Tibo-tibo gi bene Arab. Arab ni Arab Yaman. Pah Arab Yaman ni saiz sufi. Worok. Bene hok Yaman ni lah, mako haloh Parsi. Pah tu bene Yaman ni, Arab Yaman ni, Arab Yaman pege semuo dale Taning. Mako Parsi ni mudoh kato tok leh wak gapo koh tu. Sedangke yo mari lamo zame Langkasuka ore Parsi mari doh. Tapi bo yo haloh dale sistem agamo, pengaruh dale agamo ni buleh ke Yaman habih. Yo hundo tubik pado Taning. Parsi akik. Akik diri gi cari tepak lain. Yo nok gi negeri Melayu tepak lain tok leh. Sebab seluruh Nusantara ni buleh ke Arab semuo. Mako Parsi, yo gi pilih ambik negeri hok buke Isle. Mako yo naik gi Kemeng. Yo naik gi Burmo, yo naik gi Ayutthaya. Mako ore Arab ni tok gi Ayutthaya. Gi jugok tapi tok buleh pengaruh. Tapi pengaruh di Ayutthaya ni adolah Parsi. Ambik Chula Ratchamontri. Pertamo yo. Pertamo. Pah tu ore duk pege ketuo ore Isle di bawoh rajo Siye tu Parsi semuo, Parsi Syiah. Dan jugok kalu kito tengok saloh satunyo Taning ni jatuh, asbab Syiah ado jugok. Denge kerano Syiah Parsi tu, yo pun nati nok make Isle Sunni, hok duk di Taning. Dan meme masalah ni, masalah negeri Taning nge negeri Siye. Kuaso duo ning, dale konflik di antaro Taning nge Siye ni, yo ado pulok konflik di antaro Parsi denge Arab, Syiah denge Sunni. Untuk nok berjatuh bendo Sunni. Jelah. Sebab methak gapo ni Siye baco tubik. Siye baco tubik, mako panglimo lauk Siye yang mari sere Taning pado tahun 1785 adolah Phraya Ratchabangsan. Syiah. Walaupun dio mengato yo ni cucu daripado Sulte Suleme, takdok Syiah. Sodok bahang lah. Tak apolah, hok zame dulu, kito takdok nok baloh Syiah Sunni. Kito nok baco. Ni dulu Chula Ratchamontri ni Syiah belako, baru tuka mari zame Sawat tu, yo, Sawat Sumalayasa, pah tu mari di, apo ni, Chem Sawat, pah tu mari di Aziz Pitak Khunpon. Belum dio tu Syiah semuo. Chula Ratchamontri, Syekh Ahmad, Chula Ratchamontri, gapo belum dio tu ni Syiah belako. Terakun Boon Nak semuo tu. Terakun Boon Nak gapo dulu-dulu tu Syiah belako. Yo. Mako, oh, ni kito tarik gi 1785 lah. Keno kelik mari mulo. Yo. Semaso Ismail Syah diri caro meretoh, kalu kelik gi Langkasuka, caro meretoh hok Ustaz Asai royak tu, apo panggil, Siye panggil พ่อปกครองลูก. Itu maso Langkasuka. Langkasuka jadi, yo, ore tuo meretoh rakyat tu seperti anok lah. Sebab kalu kito terbanding tengok nge Sukhothai, Sukhothai kito ngaji kalu Siye ni royak tu ปกครองพ่อปกครองลูก, pok meretoh anok. หลักฐาน ni tahun mano tu? Takdok catate. Takdok catate, kito mari ngaji hok surat ngaji kalu Siye tulih doh. Tapi dale Taning, kitab tarikh tulih jelah. Ha, ni kitab tarikh Patani hok Syekh Syafiuddin ni tulih kato rajo ni isytihar bahawo semuo rakyat di Langkasuka ini seperti anok. Dan dio meretoh seperti anok. Ni พ่อปกครองลูก hok sebenar. Ha, kito ni culeh. Ado catate jelah. Ado catate jelah 100%. Ke hok Ayutthaya meh hok kito tu. Ha. Pah tu yo, Sukhothai ni, yo duk bukti dio, yo duk bukti atah batu surat tu, ศิลาจารึก. พ่อขุนราม Ha, Taning takdok ศิลาจารึก, tapi Taning ado บันทึก. Catate, catate ลายลักษณ์อักษร atah kertah doh. Buke atah batu doh. Buke atah batu. Abo atah batu tu, baru ni ahli sejaroh separuh negeri Siye tu dakwo kato ศิลาจารึก พ่อขุนราม hok buat tu deh tipu. Palsu lah. Palsu, buke hok sungguh. Hok ni baru buat pado zame รัชกาลที่ 4, Rattanakosin. Takdok apo tahun ni. Tak apo tahun ni. Tujuannyo untuk nok bukti kato dio besar, untuk nok jadi tanoh air belawe denge British, denge Perancis. Ha, tu wallahualam lah. Keno siasat lagi lah bagi Siye tu. Tapi Taning tak keno duk wak baru doh sejaroh. Tak keno gi reko bahang untuk nok nasionalis ke gapo dok. Ado cukup belako doh. Wi kito buko yo jelah. Wak gi di UN tu berdeko doh. Sejaroh Taning lah nok royak tu sebab yo tulih jelah Taning mari bilo, mari po, Taning luah mano, ado po. Lah sejaroh tulih jelah belako doh. Yo. Itulah maso catate, rakyat seperti anok. Itu maso Langkasuka. Betul. Masuk semaso Ismail Syah mulo ke agamo Isle maso tu. Caro meto jadi seperti maso Langkasuka lagi ke berubah caro meto? Tak pasti jugok tu kato meretoh guano, tapi kito agak kato dio meretoh seperti dulu. Seperti dulu ni maknonyo meretoh secaro adat. Peseng adat Melayu. Adonyo Laksamano, Datuk Temenggong, ado Tok Pengulu tu peseng adat biaso budayo kito ore Melayu. Tetapi yo mari uboh besa zame Rajo Hija. Zaman Rajo Hijau. Rajo Hija ni rajo yang keene doh. Dale keturune Mahawangsa. Mahawangsa ni. Hija ni cucu Ismail Syah. Ha, cucu. Ha, Hija ni cucu Ismail Syah. Zame Hija lah yang ado bukti jelah dale sejaroh kato dio tu reformasi. Dio ni membaharu, dio tajdid. Dio baru semulo caro meretoh Taning. Asbab dio baru semulanyo, sebab dio raso kato kuaso di Taning ni, apo ni, dipege oleh datuk-datuk banyok. Mako yo bimbe takut berlaku ore tak suko dio dan berontok. Yang keduo, nok kemah caro meretoh Taning ni denge kerano Sie tu isytihar kato jadi seteru nge Taning. Jadi belawe lah duo tu. Ha, yo zame dulu ni, zame Ismail Syah, Taning denge Sie ado hubunge baik. Hubunge lagu mano, negeri jire, samo-samo daulah, samo-samo merdeko. ต่างมีอธิปไตย เป็นคนละประเทศ jadi negeri lain-lain. Sie negeri Sie yo namo Ayutthaya pado maso tu. Taning negeri Taning, negeri Melayu. Buke hok mung hok ku, negeri jire. Maso Ismail Syah hata bungo mah bungo begok lagi. Dok. Tak ado, tak ado, tak ado sakut. Hok Sie dok bagi hata negeri Taning, hata ดอกไม้ ni, ดอกไม้ทอง wi kepado Ayutthaya Sukhothai ado. Ado. Tapi zame Sukhothai tak ado hubunge apo doh. Sukhothai ni yo dakwo kato ฝังคาบสมุทรมลายูเป็นที่แล้ว Te Silacharuk yo tulih. Tapi pado Sukhothai tu, Sukhothai tu yo sere Lego. Lego tu pusat Sriwijaya dulu. Bo yo sere Lego buleh ni yo pehe kato semuo tanoh Melayu yo buleh abih doh. Sebab ore Sukhothai ni yo takut ke laut. Yo tok kena. Yo ore darat tinggi. Yo ore darat tinggi. Buke asal laut doh. Ha, ore ที่ราบสูง. Ore kok ภาคเหนือ tu ke. Yo. Lepah tu, bo yo dapat sere Lego tu, yo duk pehe tu tanoh Melayu situ yo. Laksano Lego sikit. Sedeke laksano Lego ni jauh lagi. Jauh pado nok kelik Sukhothai yo lagi nok sapa ke Johor tu. Tanoh Melayu semuo ni yo dakwo tu, ha, semuo hok yo belako. Dio kuaso Lego tu. Allah, kito tengok kato isek jugo. Sebab lepah Lego tu Phatthalung, lepah Phatthalung tu Senggora, lepah Senggora tu Patani, lepah Patani tu Chermin, Kelantan, Kelate. Lepah Kelate tu dio ado Terengganu, ado Pahang, ado Johor, ado Pulau Temasek. Hujung tanoh dulu panggil hujung tanoh. Besa. Ni tak ado bile lek barat lagi ni. Adonyo Kedah, adonyo Perak, adonyo Melaka, pi sapa ke Johor, Negeri Sembilan gapo Selangor baru-baru ni lah. Jauh lagi. Tapi yo buleh Lego, yo dakwo kato semuo ni buleh dio doh. Sebab situ biaso dio pusat hok Sriwijaya. Yo, yo saloh pehe. Saloh pehe capur nge terlalu banggo diri. Tu perangai Sie lame-lame dulu doh. Yo raso tu hok keno doh tu hok yo tu. Lepah tu, dale kitab tarikh sebut pulo peperange di antaro Melaka denge Sukhothai. Ha, tapi pado pere tu Taning tulung Sukhothai. Sebab Taning tak ado baloh nge Sukhothai. Oh, yo negeri mu, mu ku, negeri jire. Koh tu ketiko Sukhothai tu yo suruh Rajo Lego. Pok laut ni Sukhothai tak biaso turun perahu. Yo tak pandai, yo suruh Lego. Yo suruh Lego gi sere Melaka. Mako Lego ajok Taning atah dasar saing adik-beradik. Negeri lain-lain. Koh tu lah kitab tarikh sebut kato Rajo Taning tu hata rakyat bersamo denge puok Siam. Maso rajo apo? Tak sebut namo. Oh, sebut rajo. Raso pun zame Ismail Syah tu jugo. Lepah tu gi sere Melaka, tapi Rajo Taning pese kato suruh pere denge ore Melaka ni pere elok-elok. Jange bersungguh. Ha, sebab ore Melayu jugo. Wallahu alam agamo apo. Ha, ore Melayu jugo. Ha, pah tu musuh elok-elok nge fok lego. Hati tokse musuh lah samo nge ore Melayu tu. Ha, ni dale kitab, dale kitab. Deh. Ha, pah tu ketiko, tapi pere tu bene belako. Yo. Ado cerito pere di Batu Pahat, di Johor, di Muar, pere dulu. Taning pun Melako takdok masaloh apo. Pah Taning pun tok moh wi Melako naik ko tu. Bo Melako naik tu Taning pun ado gu lawe weh nok nego nok apo. Pah tu bo baloh, bo Melako ni Sukhothai nok mari sere tu, Taning pun duk die gitu yo lah, kito nok pehe kato maso tu ni, yo takdok sepade, yo takdok mikir hal negaro demokrasi ke negaro อธิปไตย sepade ado guano tok kiro, jange duk kasing sepoh gining. Tok leh, zame dulu tu yo perasae ore dan jugok, apo ni, pentadbire, penguruse tok buke sepoh gining lah. Ha, tu. Maso Ismail Shah diri jugok untuk nok jago ke, apo panggil, kebesare hok istano Kersik sakni tu. Tokse wi negeri Melayu lain mai kuaso tu. Semaso tu jugok Sai pun ado doh deh. Ha, Sai doh pun tu doh. Perhubunge antaro Patani maso Ismail Shah denge Sai di maso tu. Caro mengetah, caro perhubunge antaro jire maso tu guno biaso mano? Politik yo, guno. Yo sistem ngetoh zame dulu ni, yo panggil mengetoh longga-longga. Mengetoh longga-longga ni ปกครองแบบหลวมๆ. Yo takdok sistem kemah sepoh gining. Dio gini ado perdana menteri, ado menteri. Pah tu kawase ni yo ado ผู้ว่า, ado นายอำเภอ, ado กำนัน. Yo takdok sapa taro tu zame dulu. Zame dulu ni mung kuaso taro mano, mung nok takluk ko lek mano, mung meretoh. Tapi dale kalange pehame rama-rama ni, yo ado ore tunduk ke sapo. Ha, yo nok tunduk kepado ore yang lebih. Jadi, wak emo Sai, wak emo Jalo, wak emo Segoro, wak emo Pedelung, wak emo Kelate, misal tu rajo besa-besa, atau rajo Jering, rajo Pujuk, rajo Reme. Semuo ni yo meretoh kawase masing-masing. Yo ado hok dale kawase masing-masing. Tapi semuo ni akui. Iktiraf. Jong. Kato rajo Langkasuka tu di Koto Mahligai tu rajo besa. Sebab yo lebih debe. Kalu wak tok tunjuk perasae kato kito rendoh pado yo, nati rajo hok besa ni ku, ugu. Ha, sere. Pah tu, mako denge kerano Jong duk woh kuaso tu lah, ore panggil kato, Rajo Langkasuka tu buleh isytihar kuaso dio luah mano. Ha, deh. Mako kito tengok, kalulah kuaso kerajae pusat ni lemoh, tok rok, mako negeri-negeri lain hok yo kuaso tu yo pun buleh naik, yo nok naik. Naik pah tu tubik. Ha, tubik tu bezo. Apo ni, bezoke diri, pah tu jadi negeri lain-lain. Banyok lagu tu. Ha, kalu hok ni kuaso tok jong, wi ore lain-lain jadi besa pado yo, begomo. Pere sedaro, ataupun pere samo-samo negeri kiri kane hulu hile. Ha, deh, pah tu, kalu tengok sudut kawase moh kito pulok deh, kawase tanoh Taning asli lah. Yo. Sai ni, yo lebih tuo pado Kersik. Lebih tuo ni maksudnyo jadi umo dio, negeri dio. Negeri Sai lebih tuo pado Kersik, tapi mudo pado Langkasuka. Langkasuka. Ha, kerano Langkasuka dio pindoh gi duk di Patani. Pah tu yo bile satu semulo sebab yo tinggal habih zame belum Isle. Tapi Sai ni belum Isle yo duk situ doh. Bo yo masuk Isle pun yo duk tempat tu lah. Dan yo tuo. Beberapo bukti lagi nyo kato tuo, satu, dale surat Kartanagara. Kartanagarakama, hok Jawo. Bahaso Jawo lah. Ha. Yo tulih kato di Semenanjung Tanoh Melayu ni negeri Sai nombor 1. Hok lego duk pege เมืองสิบสองนักษัตร. Ha, เมืองสิบสองนักษัตร. เมืองไซ tu tuo. Ha, habih tera dale pusinge bule tu Sai, Tani, Kelantan, Pahang. Ha, duk musing tu. Sai lebih tuo, yo kato. Ha, hok tu ore Sai pege tu yo pun tuo. Tapi ha tuo nge ha besa, ha lain-lain tu. Ha tuo makno tu yo mari dulu. Tapi ha besa, besa Taning teruk. Taning, okey. Kersik tu besa pado Sai banyok. Koto dio, negeri dio, rakyak dio. Tapi Sai ni umur yo beranok mari dulu tu yo. Yo hal lain Hafsah ngan hal mari dulu. Ismail Syah bimbe gak doh ado kiro. Ismail Syah bimbe Sai dengan kerano titih barih Sai dengan Seri Wangsa ni kito mikir mudoh-mudoh kato adik kakok yo mok lain-lain. Tu yo. Adik-beradik hak tulo, hak tulo yo, pok tulo, tapi mok lain-lain. Mok lain-lain banding mano? Banding kato hok lemboh tadi, Seri Wangsa tadi, jame dulu gitu yo naik gi ke Palembang. Ya. Sokong Palembang. Sedangke puok Sai ni adolah puok hok daripado Jawo. Pah Jawo ngan Palembang ni pok tulo mok lain-lain. Ha, hok mari buko koto duo-duo ni lepah dio pere sedaro tu. Ha, jadi kato, apabilo pindoh koto, naik koto masuk Isle doh namo Sultan Ismail Syah. Koh yo masuk Isle tu, anok yo tigo ore masuk Isle turut pok. Tukar namo adi. Ha, buke tu baru beranok koh Isle, buke, besar-besar doh anok tu. Masuk Isle turut pok. Anok dio tigo tu, yo tok namo Muzaffar, Aisyah, Mansur. Mansur. Tigo ni namo Sanskrit kok dulu pun. Lepah tu yo tukar, tapi namo Isle lah. Jadi, yo jate, tino jate. Muzaffar, Aisyah, Mansur. Ha, lepah tu, yo pun, bo naik jadi kisik doh, hok yo bimbe nyo so agi nyo Sai. Sebab Sai pun negeri suku. Sai pun ado kawase dio. Kawase yo jelah. Ya. Ha, lepah tu Sai pun berhok untuk meretoh sendiri. Misalnyo Sai ni akik dero dan istihar tu yo pun kerajaan Melayu Sai. Tak saloh. Lepah tu tak saloh. Yo tak dok saloh tak saloh dulu. Kito nok duk wak piyo, kito tok duk wak piyo. Kalu mung kuaso, mung debe, mung buleh lawe, melawe. Ha, lepah tu Sai ni, kalu Sai ni pege diri kato yo pun Sai jugok. Buleh jadi kato Senggora, Patani, Sai, Kelantan, Terengganu, Pahang, Johor. Sai ni satu negeri, satu state. Faham tu? Besar, ha, besar dio. Tetapi, dengan kerano Taning kiro kato Sai ni buke ore lain. Adik kakok. Mok lain-lain, yo banding deh, mok lain-lain. Supo ngan Kelate. Ha, Kelate pun lagu tu. Segoro pun lagu tu. Ha, tapi Kelate ni jauh sikit. Deh, tapi Sai ni meme rapak cik bena. Ha, ore tulo yo, samo-samo ore Taning lah, kato. Tulah wak wi usaho untuk nok catungke Sai tu, Ismail Syah gi bese. Iaitu wi anok tino dio, hok sore tu yo namo Aisyah, Tengku Aisyah, gi nikoh dengan Rajo Sai. Rajo Sai pado maso tu namo Rajo Jalaluddin. Jalaluddin. Ha, lepah tu buke anok rajo ni, rajo sendiri. Kalu kironyo peringkat dio samo besar dengan Ismail Syah tu. Status dio samo besar dengan Ismail Syah, samo tinggi. Tetapi yo jate, pah Ismail Syah jadi rajo doh, yo wi anok dio. Maknonyo Ismail Syah tu jadi tuo Jalaluddin. Oh, kalu tengoknyo, oh, natu dengan tok tuo lah. Sebelum, ha, natu dengan tok tuo. Tapi sebelum nok bese dengan Sai ni, Seri Wangso usaho doh. Belum nok tubik natijoh bese ni, usaho doh, kecek kiro doh untuk nok mengajok jadi so sekali. Lagu mano? Ha, pah Sai pun pehe jugok. Buke kato Kace nok baloh, Kace nok becek ngan Taning. Tok labo, sebab yo sebako. Yo ore tulo, yo asal hok Langkasuka jugok ke. Mako, daripado hasil perbincange tu, Tengku Aisyah nikoh ngan Rajo Jalal. Lepah Tengku Aisyah nikoh Rajo Jalal ni, suyok doh lah. Kemak, oh, debe doh lah Rajo Jalal buleh anok tino sore hok Rajo Taning jadi bini dio. So, paso lagi Rajo Jalal ni dakwo, buke dakwo, bang kato ado minto. Ha, nuntut, tuntut. Tuntut te, ha, tuntut te kato buleh. Sai tak akan jadi negeri. Sai ni akan jadi bahagie Patani. Ha, deh. Dan jugo aku jadi natu mung doh. So, duo deh. Ha, tetapi keno beberapo syarat ni. Ha, beberapo syarat. Gapo tu syarat dio? Ha, syarat dio tu. Syarat dio ni, Taning jong. Taning setuju. Ha, buleh. Iaitu syarat dionyo, dio mitok dio tu jadi Datuk Bendahara. Oh, mitok nok pege กองกำลัง ni deh. Ha, nok pege kuaso. Ni buke กองกำลัง lagi ni. Dio dadi datuk bendahara ni bawoh pado rajo. Bawoh rajo. Iaitu Perdana Menteri. บริหาร, ฝ่ายบริหาร. ประมุข lah, ado sia-sia ke ประมุข, ado bawoh ado ประมุข tu. Dio gini, ho yo mitok ni. Yo mitok ni, yo mitok duo. Dan satu mitok untuk diri dio. Iaitu yo mitok dio ni jadi datuk bendahara. So, habih dale kitab ni yo panggil Datuk Bendahara Raja Jalal Negeri Sai. Duo, namo rajo lagi, namo bendahara lagi. Yo ครบ duo ตำแหน่ง lah. Yo jadi rajo untuk negeri Sai so doh. Lepah tu yo jadi bendahara seluruh Taling so pulok. Nampak? Dan yang keduo, yo mitok Datuk Laksamana keno jadi ore Sai. Ha, tu. Tapi wi jadi ore Sai mai duk situ. Ha, hok ni yo mitok sokmo-sokmo ni. Sokmo-sokmo sepanje yo duk meretoh ni, Datuk Laksamana keno jadi ore Sai. Ismail Shah jang wi. Wi. Bermakna tu ore Tan ni lemoh ke dari segi Buke lemoh. Buke lemoh. Untuk nok best ni dari, kito keno pehe kawase Sai dulu. Ore Sai ni ore mano? Deh. Ore Sai ni kawase Sai yo dakwo kato yo Sai ni. Lepah pado Bukit Gege, kalu bile kok lauk. Lepah pado Bukit Gege, panje gi suk, kalu gi kok lauk, sapa Bukit Tanjung Naro, tu ore Sai. Tepi pata sumo tu. Ha. Gi suk Naro. Lepah tu, lek hile ni, lek hulu ni, tape Bukit Budo. Ha, jange lakoh Bukit Budo. Lakoh Bukit Budo ni ore lain doh. Ha. Buke ore Sai. Kalu kecek mudoh-mudoh lo ni katonyo, mula di Gege tu. Gege, Nabo, Terne, Terne dok lagi, Terne dok tengoh. Pomai, Pomai. Lepah tu ore dale Kelabo, ore dale Telube, ore dale Pajera, Pek Bung, Maikeng, Jingo, suk sapa di Bukit Tanjung Naro ni panggil ore Sai. Ha, kalu lakoh Bukit Budo ni, gi lek nuh, lek Cakuah, lek Kero, lek Tenduk, lek Jelape ni ore Reman. Ore Reme doh. Ore Reme ni, dio naik kok ni, kok Kabu ni. Ore Reme, suku. Gi sapa ke Betong tu. Ha, jange lakoh Bukit Budo ni. Ni ore Sai. Mako, dio mitok Datuk Laksamana ni keno jadi ore kawase ni. Ha, jadi ore kawase ni sajo. Mako tulah menyebabke kalu tengok dale senara ni tujuh ore ore Sai jadi laksamana. Baru uboh zame lake-lake. Kalu Ismail Shah terimo buleh atah pengusure syarat duo hak ni tu, menteri-menteri hok duk dale istano kesek Patani sendiri tu terimo gak, jang gak wi bendahara diri, laksamana diri jadi ore Sai tu? Yo, kalu kito tengok sejarah lepah-lepah pado tu. Semuo puok-puok menteri ni takuk belako ko Rajo Sai. Takuk. Pado maso tu yo ado Datuk Wang, Datuk Wang Ketakeh, Datuk Ketarap, Datuk Shah Bandar, Datuk Temenggong. Demo-demo ni hok jadi datuk besa-besa, duk meretoh rapak-rapak nge rajo, demo ni dio takuk. Takuk pado Rajo Sai. Takuk Rajo Sai. Jalaluddin tu. Takuk Rajo Jalaluddin. Kalu kito tengok gak yo gini. Sebelum pado tu, mungkin dio keno jong turuk rajo sebab rajo jong. Sebab tak mboh jadi huru-hara pere samo Melayu. Hok jelahnyo pado zame Rajo Tino. Apabilo Rajo Tino naik kepado Rajo Hija biru ungu kuning, semuo puok ni lari belako ke Rajo Sai. Takuk. Mudoh tu demo ni takuk ko ore Telube. Takuk ko ore Telube, ore Pek Bung, ore Jingo lah. Ha, ore Jingo. Ore Tan ni aloh denge ore beloh lek Telube lek Jingo ko tu. Kalu hal meretoh. Kalu hal meretoh ni yo bene ore Sai. Jingo, Pek Bung, Telube lah. Lo ni tu ore Sai tu, ore Jingo, ore Pek Bung, ore Telube. Maikeng, Kerubi, Tung Yang Deng, hak tu lo lah tu. Cuk tu lo. Ore Sai ni aloh. Kalu sakuk nge hal meretoh. Sebab demo ni, yo mikir sedikit tak supo denge ore lemboh. Ore lemboh ni ore lembuk. Ore lembuk, ore jujur. Ha, deh. Lepah tu yo ore nego. Ha, lepah tu yo ore nok ame. Biaso ni. Deh. Tapi kalu ore Sai ni lain. Ore Sai yo nok ngatur. Ore nok ngatur, tapi tokse duk depe. Lepah tu megoh tinggi. Ha, dale sejaroh ni banyok bukti ni. Yo, Dio kato, ha. Tabiat semaso sai dulu tu, kito tilik ore hok duk kawase sai dulu hok duk loni tu. Mek di Gege hinggo sapa di Naro tu. Tabiat baik ore sai dulu ado lagi loni? Nok royak tu takut keno tak keno, takut ore Sai wak Gege riuh murih kito. Tapi dulu ni yo ado dale kitab untuk nok kena tanoe kewatok ke ore tu. Supayo kito kena ore Cino lagu ning, mato ripik tu rupo. Rupo. Tapi tu pae. Ore Cino lagu ning, ore India ning, belik lah keling gitu ning, katok keling pado ula ning, kok mano tahu puok kito duk pege tu. Ore Arab lagu ning, ore putih lagu ning deh. Tapi ore-ore di Tani ni ado ciri-ciri, ado dale kitab. Untuk nok kena kato kawase lagu. Sebab Tani nyo luah, bako banyok, daroh mace-mace. Mako ore Lemoh lagu ning, ore Sai lagu ning. Yo dulu ni Tani ni buke Lemoh denge Sai, Seri Wangso denge Sai sajo hok ado. Yo ado pak bani besa-besa. Ha, dale Patani tu. Ha. Jadi ke satu Patani ni, yo ado pak bako besa-besa. Pak kabiloh. Pak, ha. Kalu Cino ko 四国 lah. 四国, buke 三国. Pah 四国 ni buke 四国 sebab politik kamo becek buke. Dio becek denge bako dio. Ha. Bezo tu lah. Ha, pah tu bako dio ni yo ado lah sedikit bezo di segi perangai tu. Dan jugo bahaso. Dialek. Dialek dio sebab tepak yo duk lain-lain. Pah zame gitu, yo baru pecoh daripado Langkasuka, yo takdok catung jadi so negeri Sepoh Kiding. Jadi ore Lemoh, ore panggil ore Lemoh ni, Lemoh Seri Wangso. Panggil Lemoh tak apo, panggil Seri Wangso tak apo. Deh, iaitu ore, yo, kalu kito gamba mudoh-mudohnyo, kito bile Bukik Gege tu, Bukik Buah tu, Buah Gege tu, pah tu bukik panje mai ke Tene, mai ke Tabeh, mai ke Seke, gi Rakok. Palah masuk ke Mayo ni lah. Pah tu gi ke Bukik Kung, gi ke Nasa, Leweh. Nah, masuk. Dio gi suk di Bukik Peramak, Bukik Tung. Ha, beloh lek ni semuo ni, lek Lemoh bende lek ni, panggil ore Lemoh. Ore Lemoh belako. Ha, makno tu ore Jamu, ore Mayo, ore Nyalimo, ore Melang, ore Nocik, ore Petaning, ore Kopo, nak gi ke lek barak ni panggil ore Lemoh. Lemoh ataupun ore Seri Wangso. Pae dio jujur. Ore lembuk, lemoh lembuk, jujur mato ke mato. Kalu lakoh bukik lek ni. Ha, lakoh bukik di Gege tadi. Lakoh Bukik Gege, panje gi sapa Bukik Tanjung Naro, lek belake lek ni ni, yo tape nge Bukik Budo ni ore Sai. Sai. Ha, deh. Panggil sepanjang ustaz ayat ni tu lah. Yo ado istilah dio lah, panggil suko mengatur, tak mau ke depan, belakang tabir. Ha, pae dio. Nok kena ore. Ni buke hal pio molek tak molek, buke. Buke hal nok mari kasi ore atau, oh, ni lah molek ni, buke. Ni nok kena watok ke ore. Lakoh pado Bukik Peramak. Lakoh Bukik Budo mari lek ning. Nah, mulo di Kek Ro nu. Kek Ro, Cakuah, Teluk Helo, Tenduk, Tabung Suwari nu deh. Pah tu mari ke Balo, Kabu, ke Supik. Deh. Pah tu gi ke Kopine, Nesta, Tanto, Betong, gi suk Bakonong tu panggil ore Reman. Ore Reman ni panggil ore reme. Ore reme. Pae dio, suara ke depan tepuk dada berkauman. Buleh kena? Suara ke depan tepuk dada berkauman. Yo ore soro besa. Tak soro besa lagu mano, ore Kabu deh. Ore Kabu, ore Pecoh, ore Betong. Yo popok duk tanoh semuleh make tak apo belako neh. Ha, tu ore dale. Habih seni budayo apo banyok mari tepak yo, besilak ko, goye kulik ko apo, ore Patah tak mai. Tak mai gitu. Ore Patah nok mai kulik, goye kulik ni supo dengar ore Jamu mai kulik doh, ore takdok. Ni tinggi anda. Ha, make sik dulu. Ha, takdok lagu tu. Yo keno kecek pasa nung. Tepak dio. Ha, bedike pun supo. Dike mari di Reme. Mari di Kabu ni, Kota Baru. Seni-seni budayo kebanyake mari. Oh, asal yo timbul situ, bo timbul situ yo melarak gi ke koto. Koto di Kesik. Habih ore Kesik ni ore maju. Ore nego, ore pana kecek nge ore, ore pana duk dale adab sopan santun. Ha, deh. Mako yo panggil ore lek ni, pemain tadi, yo panggil dike, dike hulu. Sebab yo duk dale hulu Taning. Apabilo ore Taning duk mai, jadi hok Taning lah deh. Buko gi sapa ko luar gi ke Kelate. Kelate panggil Dikir Barat. Sebab yo duk beloh barat dio. Tu cerito dio nyo. Kito panggil tok panggil Dikir Barat, ado jugo panggil, tapi banyok Dikir Hulu. Dikir Hulu. Ha, deh. Lepah tu segrup lagi nyo lain pado kawase ning lah. Lek ni Lemoh, lek ni Sai, masuk gi lek ni Reme, celoh lepah pado Bukit Tanjung, lepah pado Bukit Budo lek ning. Deh, betul gi kok nu. Ambik jok Jabak, Tanjung Mah, Cheherong, Kota, Weng, Sukhiring, Chenek. Naik ke bukit kok nu. Ha. Sutin Naro, Maleke, อำเภอเมือง อำเภอญิงโง อำเภอป่าเจาะ hok buke. Ni panggil ore Legeh. Ore Legeh. Tak usoh mengatur, barisan depan semangat berapi. Oh. Tu ore Legeh. Ha, pak-pak ning. Jadi pak-pak ning ni, yo lebih sikit pado ore nyo, lebih gapo? ได้เปรียบ. Buke lebih bako keturune buke, tak dok. Samo pak ni samo besa yo. Tapi lebih dari segi geografi. Denge kerano Lemoh denge Sai ni yo ado lauk. Peluwe untuk jupo nge luar, partisipasi, ปฏิสัมพันธ์ denge โลกภายนอก tinggi. Sedangke Legeh denge Sai tanoh katuk duk dale. Tapi yo jadi tepak sumbe ale, sumbe dayo. ทรัพยากร natural resource banyok tepak yo. Tapi yo tak dok jale tubik ke lauk. Yo keno tupe ore Taning nge ore Lube, ore Sai. Ha, habih duo ni yo keno tupe duo ni. Habih yo tak dok duk kuak mano dan ore yo sikik. Kawase yo luah, luah pado duo ni. Tapi rakyat yo sikik, zame dulu ni hute kok tu, bukit. Ore yo banyok ke hile, yo bene. Bene banyok. Ha, ni habih Sai denge Lemoh yo hok duk mengetoh nyo. Legeh denge Reme nanti bantu. Ha, yuk ning, yuk belake ning yo hok jadi besa pokok dale ni sebab lo ning yo maso lain-lain doh. Nah. Jadi akhirnyo Sai jong. Lemoh jong ke Sai. Sai pun pado era mulo-mulonyo, Ismail Shah, Muzaffar masuk ตำแหน่ง. Deh, jabate laksamano dan bendaharo Sai semuo. Gambar, Sai semuo. Ha, lepah tu apabilo naik hija tu, bukti jelah. Apabilo naik hija mengetoh Taning, pertamo kali ore tino nak jadi rajo gong. Puok Sai berakuk rakyat yo 5,000 ore dale kitab hikayat. 5,000 ore mari likung Koto Kese. Mari sere rajo hija. Denge tak puah hati di tak puah hati, tak setuju yang kerajae Taning ado ore tino jadi rajo gong. Dio tak moh. Rajo Hija uka masalah. Ha, yo ado cerito tu. Ha, cerito kain lepah mari situ, cerito kain lepah tu. Ha, betul. Kerano Rajo Sai yo hata Datuk Bendaharo. Koh tu Datuk Bendaharo tu buke Jalaluddin lah, Jalaluddin mati doh. Mati doh. Ha, tapi yo sebut Rajo Sai. Deh, lepah tu Datuk Bendaharo pado maso hija tu namo Bendaharo Kayu Kelat. Bendaharo Kayu Kelat ni ore Lubuk Sawo. Ore Lubuk Sawo Teluk Manok. Ha, zame ni Wad Husin tak dok lagi. Wad Husin tak dok lagi. Tak dok lagi, sejak Teluk Manok tak dok lagi, tapi kapung kawase tu yo ado doh kapung Teluk Manok tak dok lagi. Yo ado kapung Batu, kapung Lubuk Sawo, Kayu Kelat. Dulu Lubuk Sawo tak dok lagi. Dio namo kapung Kayu Kelat. Kayu Kelat. Lepah tu Duku. Duku tu ado doh. Ado doh namo tu. Ha, lepah tu Bendaharo Kayu Kelat tu lah ambik ore negeri Sai tu mari sere Rajo Hija. Rajo Hija. Ambik ore negeri Sai sapa ke Pok Kelabo nu belako. Nak itu berlaku merotok doh tu panggil. Ke sekadar nak tunjuk kato tak puah hati, ambik ore tino nak mengetoh. Pado asalnyo, Bendaharo Kayu Kelat tu, yo istihar semuo negeri Sai tu untuk gi rebut. Rebut kuaso tu doh. Rebut kuaso. Sebab yo tu, tak, mudoh kato, tak setuju negeri kito ini diperintah oleh perempuan. Oleh wanito. Tak, oi, tak leh kito doh, yo kato. Buke sebab agamo sangat pado maso tu. Sebab adat biaso pun kok mano ore tino mengetoh. Adat pemerintah dirajo tu tak ado. Adat ore Asia dulu pun buke hal ore tino mengetoh. Mako dio gi likung. Koh tu lah hok jelah tu. Ketiko Bendaharo Sai mari di bawoh mengetoh Rajo Sai. Gamba. Ha, meretoh Rajo Sai. Mari atah namo kerajae Sai tu. Yo Rajo Sai ni satu negeri daeroh Taning doh. Atau koh mari Likung tu. Pah tu bendaharo ni nayok seluruh Taning. Ore Sai doh. Ore Sai jugo, ore Lubuk Sawo tu. Namo Kayu Kelak tu. Gamba dok? Habih tu yo gi Likung pak tu, semuo datuk-datuk hok duk dale Koto Kesik tu lari semuo. Takut. Tak dok duk tulung Rajo Hija ni. Takut. Sebab puok Sai mari Likung ni, po gi doh. Ha. Puok Sai ni. Ha. Ahli pere lebih ado, ha, bahaso kecek tak supo doh. Neh. Hai, tak kiro deh kok mano-mano pun, kito mari doh, tek doh, tek doh kok mano pun. Kumo lah. Ha? Kumo mari doh. Buke, kumo nu. Kumo Reme. Kok Reme tu? Ha. Kecek bahaso Lanjut, lidoh naik langit tu, ore Sai. Sebab tepak yo sepik. Tepak kepik. Ado belako. Lauk, pata, baruh, bene, hute, bukik tinggi. Duk di lauk tu napok doh Bukik Budo. Bahaso Pulau Jelapi tu. Ha, tu panggil bahaso yo Lanjut gi mano, duit tek doh, gi carau tu. Bahaso ore Sai lah tu. Ambik nyanyi lagu sedak yo, lidoh yo naik langit. Ha, ni Supan. Ha, tu timbul kain lepah, ha, denge kerano Datuk Bendaharo Kayu Kelak gi duk depe balai rung, ado dale kitab hikayat tu. Hija-hija keluar tubik duk berdiri di pintu balai rung, pecak selindang, lepaskan. Mako lepaskan, Bendaharo Kayu Kelak sambut. Sambut kain lepah tu, pah tu mari baluk palo. Baru tunduk. Pah tu, ampun tuanku, tu kelik. Tu lah wak hulubalai Sai lagi mureh. Mureh ke Bendaharo Kayu Kelak. Kato, gano wak lagu ni? Mudoh kito keputuse mari sere ni pun hukum bunuh doh li taloh. Pah tu bo mari lagu ning ni, tibo-tibo kelik sajo. Tu yo jawab lagi kitab kato, adakah kamu semua tidak tahu bahawa raja ini minta nyawa kepada aku? Rajo Hija ni minto nyawo ko ore Sai. Ke bendaharo tadi lah. Mako kelik. Lucuk Rajo Hija. Tengok ni, kecek dale hati tu waktu tu. Ilmu batin. Tak dok lafaz tubik. Tak dok kecek po sobok. Mari duk berdiri samo berdiri, lagi tak. Berdiri samo berdiri, ni hikmah ni. Nanti keno royak mula ni, ha ni, kito tak usah kecek dale kelong. Keno. Ha, Hija kecek ngan Kayu Kelak ni. Nok buka kelas suku, katuk kelong. Ha, kelas suku yo bendo nok royak tak leh depe ore ramai lah, keno kato kito ni berdoa doh pulo doh. Jadi yo mari berdiri lah kitab tu, kitab sedak tu mari berdiri duo ore. Deh. Pah tu meme supo tu tengok mato yo. Duk bicaro duo ore tu. Wallahu alam tak tahu tu gapo. Ore lain tak napok tahu dah, ha, kecek gapo tu. Askar negeri Sai ni 5,000 ni prong doh. Siap doh nok sere. Sebab Likung doh. Menteri, hulubalai, hok Rajo Hija dale koto ni lari bih doh. Tubik luar lari bih doh. Lepah tu tak ado piyo lawe sebab pado maso tu nok gatung piyo gi bendaharo, yo Kayu Kelak jadi bendaharo doh. Kan ado yo debe pado tahang le tu doh kiro, tapi yo diri berontok. Yo berontok tu buke sebab yo nok jadi rajo. Yo nok suruh negeri ni mencari ore lain jadi rajo. Tak leh reti lah. Tu lah Rajo Hija ambik selinding tu lepah. Ning asalnyo ore Tani panggil kain lepas. Kain lepas. Sebab Rajo Hija lepas untuk minto nyawo. Kain lepas Hija cayo apo? Wallahu alam. Tak tahu. Royak lagi tak? Tak tahu tu. Ha, kain lepah. Lepah pado tu pulo kito guno kain lepah untuk banyok perkaro. Kain lepah untuk hadiah wi ko ore, untuk perak. Kalu minto tulung ko ore, dulu kito minto perak minto tulung ko ore ni jadi penyakit yo. Deme tak hinggo yo ni perubak tok bomoh perubak hinggo, bui. Tok bide tulung beranok kito ni payoh jugok, bui. Tok buding kerak bucung, wi kain lepah. Demo bek roh mari kito mari tulung, menanok kukunyo gapo, nok wi duit tak pade, wi kain lepah. Kain lepah ni muroh samo denge duit, kain lepah dulu. Ore mati, ore teleking gapo pun, bukuh kain lepah dulu. Sebenarnyo kain lepah tu guno untuk gitu yo, guno tinggi. Zame dulu. Kain lepah ni tak wak sehe maning. Zame dulu tak pakai bawoh tak leh. Bawoh ni kain seline, kain pelekak. Cukup kain lepah doh. Kain lepah nok duk atah palo ngan atah bahu. Ha, kalu nok pakai di punggung ngan wak maning, keno pakai kain lepah Sie. Tak apo, kain lepah Melayu tak leh mai bawoh. Kain lepah Sie, terok tahi agak lah. Ha, tu contoh. Mako ni bukti Badahayu kelak. Dan satu ketiko lagi. Maso Rajo Hija gak. Okey. Hundo mari sapa zame Rajo Kuning. Rajo Kuning tu anok sedaro Hija. Sebab yo anok Rajo Ungu. Ungu adik Hija. Deh. Zame Rajo Kuning pun berlaku pemberontoke lagu ni jugo. Tapi kok lebih teruk lagi pado Kayu Kelak. Kayu Kelak sekadar kato nok teke, nok ugut, wi taning, cari ore beretoh yang molek. Ni perangai ore Sai doh. Kalu ore lemboh, kecek mudoh-mudoh deh. Kalu ore taning ni meretoh tak keno cong, Sai mari lalu. Kalu ore taning meretoh molek doh, Sai duk die tengok. Oh, gi molek, molek, molek. Tapi kalu taning pulak, Sai mari lalu. Sokmo, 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 wak mo jame yuk belake-belake, Che Daud. Yuk Rajo Kelate meretoh, yuk Che Daud, yuk Tujuh Negeri. Yuk Syekh Ahmad, sapa yuk Haji Sulung pun duk majlih pun ore Telube yo bek lain. Namo dok? Pernah duk seperti maso Sai tu. Yuk sapa zame lo ni pun kalu kok majlih, kok mano, koloh mano pun, kalu ore Telube ni yo lain. Ore Telube pek bung jingo lah duk royak ni. Yo tak dok ขัดขวางความเจริญ. Yo tak dok tujue nok beloh ore, nok pecoh ore, nok deki ko ore, nok kena ore dok. Tapi yo karik denge caro meretoh. Kalu gi molek, yo sokong pulung. Tapi bo gi tak keno, yo nok tubik dulu akang. Nah. Yo nok mari sek-sek. Ha, kuat. Lagu mano weh? Lagu mano? Buat lagu mano tau? Ha, kiro dulu ai. Ha, ini lebih lagu tu. Ngam ah? Pehe dok? Ha, tu contoh lah. Tapi buke semuo, lo ni ore Sai pun tingga habih jati diri Sai pun Belanda. Deh. Tu sebab tak tahu sejaroh tu, puok tu duk make lekak ketung bih kerano. Deh, duk gilo ko lain bih, duk make gaji, tak khabar kato yo jati diri Melayu. Wallahu alam lah, deh. Mungkin ado lagi lah ore jiwo seperti maso Sai dulu tu. Daroh nok gi mano, dio bakok Sai, Sai situ. Banyok sikit lah. Cucah pigik dio. Ha, ni kito kecek ni yang kito jange saloh pehe kato apo ore Legeh duk bawoh no. Apo ore Reme tok melio no, buke. Kito kecek ha Sai, kito kecek ha Reme pun sapo tu. Oh, tubik ha Reme lagi pun berapi. Kecek ha Legeh lagi pun buke tamada. Yo samo besar yo. Ni tapi kito duk kecek ha peristiwo pado maso ni. Yo, maso Petani denge Sai maso tu dulu. Ha, betul. Kalu kecek ha ni ni, Reme nge Sai, Reme nge Legeh pun ado, ado. Ado doh perene maso tu. Ha, perene gapo yo Belanda, kito tak ado nok kato piyo molek tak molek. Lepah tu, zame Kuning tu ado rajo yang namo Rajo Kali denge Rajo Tok Me. Rajo Kali nge Rajo Tok Me mari sere Kuning nok jatuh Kuning teruh. Sebab buke sekadar tino doh meretoh ni. Tetapi Kuning tu lemoh dale pemerintahe. Kuning tak kiro caro negeri. Sebab yo perang tok laki yo gi duk di kebun bungo dio. Lepah tu, demo ning ore Sai tengok tu, kalu doh lok wi jadi lagu ning lagi, haco Taning. Sebab gapo? Kelate pun tubik. Segoro Sulte Suleme pun tubik. Pakat tokse duk belako nge Taning. Maso Kuning tu. Maso Kuning. Lepah sungguh. Zame Kuning tu Rajo Sakti Wijayo Indro di Kelate tu istihar Kelate besar. Kelate sudoh bebah. Dan jugo Kelate berhasrat, berhajat nok ambik Taning di bawoh Kelate pulok. Ha, zame Kuning. Dan Sulte Suleme Kara Dero merdeko pado Taning dan tok kerajae Melayu Senggoro, namo Sultan Sulaiman Shah pun zame Kuning. Sebab Kuning yo lemoh, penyakit jiwo ke tino deh. Ha, tu puok Sai kato, oh, teruk lagu ning. Pah tak ado piyo buleh uka masalah. Tu lah Rajo Kali nge Rajo Tok Me gi sere. Gi sere tu untuk nok buat turun Kuning, lepah tu tok ore lain. Tapi Rajo Kali yo gaduh sikit. Yo nok jadi rajo. Hok tu lah wak wi Tok Terne tu mari sere. Pado maso tu Tok Terne jadi bendaharo. Kalu Rajo Kali tak sebut mace tu, buleh jadi, apo ni, Tok Terne tak kato apo. Datuk Terne tu yo jadi bendaharo. Pah koh tu tengok, sore lagi ore besar, tapi tak masuk capur kik buk. Datuk Laksmano. Datuk Laksmano ni yo คุมกองทหาร, tahe Taning semuo duk woh yo. Duk buah tu. Tak ado keputuse apo. Tak ado nok sokong lak mano. Tak ado sokong lak mano, duk die. Yo tahu doh yo ore talie Sai. Sai วงศ์เทวัญ ke Sai บูรพาพยัคฆ์. Ngam dok? Ha, Sai bendaharo ke Sai Laksmano. Kalu Sai Laksmano, yo gi Lube teruh. Buke gi Lube, yo gi ke Sai. Sai pado maso tu buke Lube, duk di Jeringo. Pusat yo duk di Jeringo. Gi Jeringo tu. Tapi bendaharo tengok buleh piyo tek. Buleh ko ore lemboh. Kokoh buleh ko ore sai, tapi laksmano buleh ko ore nunggu. Sai teruh, jingo teruh. Sai sokmo pege. Tapi yo duk buah. Ha, kijo dio. Caro pun buke masalahnyo, hok tengok maso dulu tu, laksmano diri tak dok nok mek tentero gi masuk lah, walaupun samo-samo yo sendiri pun. Kito nok royak sikit. Kalu bagi di bahagie politik denge tentero. Kalu kecek kato politik nge milite. Ha, deh. Taning lamo-lamo doh, yo bene politik. Bune nge bu. Ha, Taning ni, Taning. Taning. Ha, Taning. Taning seluruh Taning. Semuo doh. Semuo Taning. Seluruh kerajae Taning turut struktur pemeretohe dio, yo bijok politik. Politik buleh mengatasi milite. Milite. Zame-zame dulu lagi. Sebab ore Taning yo bijok dale palo yo, caro meretoh. Pah milite, yo tak dok nok gaduh apo dale hal pemeretohe. Duk caro tanggungjawab hok milite. Kito ore Melayu buke Sie. Namo Sie nok tahan sokmo, so tahan, so tahan, tak bakar bede. Kito ore Melayu buke mace tu. Kito meretoh-meretoh turut politik. Habih Datuk Laksmano tak gaduh. Bendaharo yo keno gi uruh. Ha, tu. Pah tu kalu leh jaroh sokmo-sokmo doh tu, politik yo duk kum. Buke milite. Mako Taning zame dulu, dio tak dok uka masalah nge milite. Tapi apabilo yo guno politik nge milite gi sekali, ataupun politik gi depe, bene sokmo leh jaroh Taning. Ha, buke jange saloh pehe kato sayo ni tak suko bede. Bede pun penting keno guno. Deh, guno keno caro. Buke kato sokong, buke ha sokong tak sokong gapo, jange saloh pehe. Tapi kito tengok pado zame dulu. Ketiko Taning loh pere, walaupun apo ni kekuate kito banyok, kekuate tu ado, tapi politik tak rok. Bo lepah dio jatuh di bawoh Sie, Taning politik mapuh doh. Alah beh. Mapuh tu. Sebab sapa kerining, bodoh. Baco politik tak tubik, baco Sie tak napok. Namo dok, gu lawe dio lagu mano yo tak coh. Hok tu keno bede sokmo kito ni. Namo dok? Pah bede yo tak keno mikir banyok. Wi cedik strategi, cedik caro, cedik belindung, cedik sere, cedik po. Ado po? Bade sihat, bede. Tapi politik lain pado tu. Yo keno duk musuh dale palo. Baco ore wi tubik. Tanyo tu milite nok baco. Keno baco apo tu? Supayo. Pah buke tu ore milite ni tak panda mikir ore politik, buke. Tapi milite ni yo duo perkaro. Yo relo diri dio untuk duk atah satu urat untuk mati hidup so doh. Namo dok? Tapi pah nok yo mikir pulo hal meretoh. Nanyo lah kito pege bede, pege bede pulo doh. Kito jadi milite doh ni, keno mikir hal politik jugok kok mano. Yo bagi doh, mu mikir lah. Sie wak buleh lah ni tu. Ha tu doh negeri selerok tu. Negeri mati, negeri rakyat selerok. Babi pun maha. Duk gege doh puok Sie. Deh, ekonomi rusok. Hok asasi manusio keno langgar. Kih tahang tu duk meretoh. Mek milite mai jadi pemeretoh. Milite lemu kuba sajo mai duk meretoh negeri. Kok mano? Deh, lepah tu, kecek hok sungguh lalu doh. Tak keno duk taruh doh, duk napok tah tahu doh. Ha. Tapi kito tak nok royak tepio molek, tak molek. Tapi nok royak Taning dulu, bendaharo ni yo hal meretoh. Laksmano hal tentera. Pah duo ning ni yo keno kijo samo sebenarnyo. Politik sajo tak dok askar, mapuh. Negeri nok tehe gu mano, ore nok mai sere sokmo. Habih itulah zame Rajo Hija ni, yo reformasi pemeretohe ning anok koci hok mulo-mulo. Anok koci mulo-mulonyo Rajo Hija apabilo lepah berlaku pemberontoke Datuk Bendaharo Kayu Kelak, kan lepah pun sudoh, yo kelik gi negeri Sai dio, Hija mikir ni, takutnyo mari pulok. Takut Sai angkat tentero mari. Mari pulok. Rok ni tak apo ni lucuk doh. Lalu tulah Rajo Hija baru reformasi Taning. Reformasi pemeretohe. Hok dulu pesek adat yo mari wak jelah. Duo perkaro hok besa Rajo Hija buat. Perubahe yo. Perubahe yo. Kalu sakuk nge bab struktur meretoh. Yo pado awal-awal dulu lagi adat-adat dulu sapa ke Hija ni, yo ado pak kursi yo, duk bawoh rajo. Rajo ni sultan. Yo ado pak kursi ni hok paling besa kali menteri. Yo ado Datuk Bendaharo. Bendaharo. Datuk Laksmano, Datuk Temenggong, Datuk Syahbandar. Yo ado pak ni. Pah tu hok debe sikik nyo meme Bendaharo nge Laksmano. Sebab yo bahagie yo bawoh banyok aska. Datuk Laksmano ni pere musuh kalah hom. Ge tentero semuo. Ha, tentero semuo duk woh yo, tentero lauk gapo, ngeragak duk woh yo. Datuk Bendaharo, woke bagi rajo. Meh-meh denge Perdana Menteri jadi นายก. Hak uruse negeri semuo ni, hak meretoh, hak politik gapo ni, bendaharo. Bendaharo. Datuk Temenggong jago keamane. Makno biaso supo dadu lah, มหาดไทย. Keamane kapung, hak keng, hak agamo Tok Temenggong, caro Tok Temenggong. Pah tu Syahbandar. Syahbandar ni duk jadi มหาดเล็ก, jadi bentaro kiri, bentaro kane duk boh dio, pah tu hak nego, hak negeri. Penego, keawange duik ni duk boh Syahbandar lah. Ha, yo pak-pak ni, pah tu yo ado lah datuk-datuk yo sapo tu duk caro. Ha, ni mengikuk ตำแหน่ง. Pio debe tok debe suku. Ni ตำแหน่ง samo, tapi ore mungkin tok samo. Yo ni debe pado yo ni Belanda. Menteri ni debe dio menteri ni, takpo lah tu. Deh. Bo zame hija ni, yo buko so lagi. Yo buko so lagi panggil pertahanan negeri. So กระทรวง kisi satu lagi. Yo wi woh ni denge kerano yo kato musuh Siye nok mari sere. Betul denge lepah pado Bendaharo Kayu Kelak mari sere. Pah tu Siye mari sere Tani. Ha, tapi mujonyo zame hija ni buleh tehe. Pah tu bene. Pah tu lah hija bene. Yo duo karo, yo serabuk denge sebab Bendaharo Kayu Kelak so doh. Tubek. Sudoh doh, clear doh. Pah tu Siye mari sere kali mulo-mulo. Hok Siye mari sere sapa Tani zame hija. Bo zame hija, yo buleh bene denge Siye. Hija keriak pulok doh. Sakik palo ko tamboh. Siye, yo terkena perangai Siye ke. Bo Siye heloh ni, yo keno mari pulok Siye ni. Tok reti. Perangai Siye. Maso tu Siye bersamo denge พระนเรศวร. Buke. Belum lagi. สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ. สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ. Pado มหาจักรพรรดิ tu lah mari sere Tani. Tapi heloh. Ha, dio heloh. Baru tu lah hija buko satu jabate lagi, namonyo Pertahanan Negeri. Tu lah pah tu gi buko ค่าย besa ni tentero darat. Laksmano ni yo berat ko lauk. Tentero darat yo gi buko di Batang Kubu. Batang Kubu, Sago, Pauh Manih. Dio angkat tentero bahe darat duk situ. Darat. Pah tu jugo yo yak tu kerano kito keno deso lagi. Sebab Siye nok mari pulok. Kito nok duk dale keadae, duk keno tehe nge musuh sokmo. So lagi, tujue yo waknyo untuk nok kan kuaso Laksmano. Kan อำนาจ Laksmano. Laksmano kuaso kuak, tentero duk dale tange yo semuo. Untuk nok time wi samo. Kalu lah Laksmano ni betul-betul center dio, denge hija 100, tok masalah. Tapi duk tahu lamo-lamo doh. Jok zame dulu lagi ke, kato Laksmano ni yo denge Rajo Sai. Yo ore Rajo Sai. Yo ore kok nu. Walaupun turuk อำนาจ ni meh-meh supo Prayut duk bawoh นายก Yinglak dulu kan. Turuk Yinglak gi, tapi sungguh yo tok denga ni Yinglak deh. Yo nanti hari nok make sokmo. Ha, tu contoh mudoh-mudoh ni, hak lang dio sungguh. Ha, pah tu, yo buko so ginyo, pah tu yo latih ore. Latih gapo-gapo, bahagie hulubalai gapo tu, untuk buleh tehe sikik nge Laksmano. Tapi fok Sai ataupun fok สภา, majlih pemeretoh Tani pun setuju. Sebab pere sungguh nge Siye, pah Siye dakwo tu keno mari sere Tani jugo. Ha, tu. Nampak? So, pah tu untuk nok wi plan dio ni, hija ni, kerajae hija ni, wi plan yo panje ni, takut yo jadi kecemase celoh-celoh ni. Hija buko so lagi kisi. Hok pak tu jadi ni. Bahagie ketenteraan tu duo. Bahagie so laginyo Menteri Agamo. Dio kato tok leh doh Tok Guru jadi penasihat, tok leh. Kalu negeri Melayu tepak lain, bahagie agamo ke? Ya. Nok panggil tok hakim ke, tok kodi ke, mufti ke, ikut lah, syaikhul Islam ke, ikut lah deh. Makno tu kepalo agamo tu, Jadi penasihat yo negeri lain. Jadi penasihat, tak dok sakuk nge hak uruse meretoh. Pah kalu rajo tu baik, rajo soleh, ngaji agamo sikik, ado apo yo gi tanyo tok guru. Kalu lah negeri Melayu tu rajonyo zoleng ataupun rajonyo tak dok Islamik mano, tak dok ngaji mano agamo ni, tak jupo-jupo lasung nge tok guru. Meretoh caro dio. Tapi hija ni yo reti noh. Dio mari tubik lafaz tu tak leh, tok guru ni keno ado kersi sute tu meretoh sekali nge kito. Kerajae Petani. Ramai. Ha. Sebab buleh jadi ke dok, yo Rajo Hija gi mengadoke kersi baru bagi alim ulamo Petani maso tu untuk nok wi soh ke yo sendiri tu. Ha. Duo perkaro. Satu untuk nok wi soh dio. Yo nok pero tok guru. Nok pero ore alim, nok pero majlih. Pah nok pero majlih ni keno wi kersi. Pah jame hija ni yo jamung. Apabilo kersi soh doh, pah tu กิจการ agamo. Uruse agamo, wak emo buko pondok, wak emo wi gaji ke tok guru, wi kemudahe ke tok guru. Ore alim, sokong kijo-kijo sumbange ore alim semuo ni, tok guru semuo ni, kerajae Petani wi penuh. Tu hija mulo. Apo tu hija buleh duk sapa panje? Makno tu yo pero sungguh, yo bantu sungguh bagi agamo. Jame ore tino meretoh. Tulah wak wi tok guru tu, ore alim raso aman. Raso sene, raso aman. Inilah jadi faktor besar yang mendorong wi Petani bawok diri gi ke Islami Mekoh. Denge kerano kerajae sokong penuh agamo. Agamo. Kerano negeri Melayu tepak lain tak jadi gini. Sebab agamo tak dok bebah. Jadi penasihat sajo yo. Jadi penasihat sajo yo, tapi uruse hak agamo, pengaji agamo, pusat penyebare agamo Isle di Taning ni, kerajae sokong penuh. Ning anok koci nombor 1 ni. Ha, semaso hija ke dok hok buleh panggil gelare Petani maso tu yo di Islami Mekoh? Ke gelare belum ado tu. Jame hija. Jame hija. Ha, buke jame Rajo Jate. Ismail Syah dok leh. Buke. Mansur dok. Jame jadi Islami Mekoh ni jame ore tino dok meretoh. Pah hija ni bijok. Ha, yo sokong penuh. Pah ulamo kato dulu, ulamo biaso royak kato mu keno naik jadi rajo hija sebab daruroh. Nok cari bako tok leh, nok jago keamane sebab huru-haro abih ni pakat nok jadi rajo belako. Ni sie nok mari musuh, mu naik jadi rajo. Apabilo amannyo negaro, amannyo negeri, mako kito cari yang lebih baik. Iaitu lebih baik ni ore Jate lah. Tapi boh hija naik pak yo uruh, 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 ulamo apo, ha, duk sapa mati hija. 30 tahun lebih jadi rajo. Boh lepah hija biru pulok tino. Daruroh pulok doh. Ungu lepah ado biru. Daruroh pulok doh. Sapa ke kuning, 115 tahun daruroh tu apo. Tok guru wi duk sapa suk, sapa 115 tahun, ore tino pak wi turuk-turuk jadi rajo, rajo hok negeri Islami Mekoh ni. Negeri hok ulamo banyok, tok guru banyok, ore alim banyok, pondok banyok, kitab banyok, ore tino jadi rajo agung ni. Daruroh apo panje? Ha. Ning anok koci ni. Ha. Ning anok koci ni. Jadi peduli pado rajo wi kepado ulamo maso tu tu, ulamo diri tok wani nok kritik ke? Anok koci nombor 1, bagi ulamo, ore agamo ni keno meretoh sekali negeri ni. Kenapo ko Syekh Ahmad jadi penasihat Turki? Kenapo ko Haji Sulong kelik mari dumoh calon diri jadi ประธาน majlih? Ore Tani meretoh tak leh tinggal tok guru. Ore Tani nok meretoh tak leh tinggal ore alim. Lo ni kito tinggal ore alim habih gi solosa banyok tu. Kito tak bergaduh nge majlih tu, duk make nasik tahang banyok tu. Kito tak sai ataupun tok wi haning ke tok guru, habih tu jadi tunduk palo ke sie banyok tu. Tok wi tepak kepado yo, wi kuaso pado yo untuk bersamo denge mente politik. Ore duk meretoh pun tak masuk rapak, tak kecek kiro tok guru. Pah tok guru sendiri pun jauh denge masyarakat, jauh denge politik. Doa pulok sipak 20 pecung nge tahang. Doa pulok sipak 20 pecung nge tahang. Pah nok wi de mano politik? Ado, ado. Ore musuh di Iraq tsunami di Tonka, kito tahu tu. Covid jakit mari towah cek jare-jare, tahu ke dok tok guru? Kito tak dok nok lawe hukum agamo demo panda. Tapi hal dunio kan tok de. Ke Umar tu, buke jadi ime semaye sajo, buke khutboh sajo, panglimo pere. Saidina Ali pun samo. Ke keno meretoh atah mimbar sajo ko? Buke meretoh di pade pase ko, pade rupuk ko? Ha, kiro sikit. Kalu nakuk duk tepi. Tok soh dakwo tu untuk nok wi selamak sekoloh kito, untuk nok selamak gerok geri tu kok ni. Buke hak selamak ni menakuk. Kalu hak kebenare keno jadi serupo Bilal bin Ribah. Dulu Allah, Allah Akbar, wahid, wahid, batu tok kepah demo nok apo, wahid, wahid. Ni hak sebenar. Ya. Isle ke? Demo tu ha tipu dayo, tipu dayo. Tipu dayo mano duk duo jajo ke ni? Demo tok pehe, ore lain tok pehe. Ulamo gi duk situ tu untuk nok menyelamakke rakyat rama lagi. Yo jang relo yo gi duk situ. Baco kitab Syekh Daud. Baco kitab Syekh Abdul Somad. Syekh Daud ulamo agung tulih go mano ha mengeto. Syekh Ahmad Al-Fatani tulih mano mengeto. Hatani, caro selamakke sungguh tu, yo keno uka masaloh rakyat, baru selamak. Buke uka aku diri denga musuh ni, wak wi masyarakat selamak. Hei, kiro molek. Uka masaloh rakyat, penderitoe rakyat. Uka masaloh politik โครงสร้าง serto kijo hok jadi kok se. Tekane sie terhadap rakyat, uka sini ni baru selamak. Buke uka di kito. Pah rakyat. Rakyat. Piso uka. Uka yo lucu doh pah rakyat. Dah lucu. Kito takdok nok semaye be sajo. Ya. Kito nok semaye be sajo ke? Dak, dak. Hah? Kalu dio sajo, ngaji ha usul, ngaji begitu sajo. Fiqah sudah. Siasah Nizamiyah duk di mano? Nabi ni parut berapo tak ado? Zame Nabi hidup ni pere berapo kali? Sahabat berapo ore mati atas katil? Abu Bakar sore, yo ke? Umar, Usman, Ali, mati keno bunuh belako. Hasan Husin cucu Nabi mati keno bunuh. Alamak. Ha, gi sambung ah. Lagi kan lagi ke lain dah ni. Telah tunjuk kato maso hijrah tu anok kunci pemerentahe duk dio banyok. Untuk nok menyelamakke yo sendiri, menyelamakke Patani caro meretoh sistem, keturune Mahawangsa sendiri. Dak, untuk jago keturune yo. Tu anok kunci pertamo untuklah bukoke KISI, satunyo KISI pertahane antaro negaro, ataupun panggil, sia panggil apo? รักษาความปลอดภัย กระทรวงป้องกันประเทศ ป้องกันประเทศ. Nah, yang keduonyo, wi KISI kepado alim ulamo. Panggil kan buke perubahe sekaligus dak dio. Hanyo caro reform, caro reformasi, caro reformasi. Berubah sikit. Lepah tu besar-besar ni yo wak jadi 6 kursi. Wak jadi 6 kursi ni doh tu, lepah tu yo wak qanun. Ha, qanun pemerentahan empat berlapis Kerajaan Melayu Patani. Yo bagi kepado empat bab. Bab 1, bab sultan. Bab 2, bab pembesar negeri. Bab 3, bab pembesar daerah ataupun rajo daerah. Bab yang keempat, penghulu. Jadi pesen serupo piramid ni. Yo bagi tepak. Yo meme sia kok sia mengetoh jadi จตุรมิตร tu. เวียงวังคลังนา. Tapi tani buke เวียงวังคลังนา. Ha, tani pak jugok tu, bab sultan, bab sultan tu ado 11 perkaro. Satu, sultan adalah pemerintahan tertinggi. Daulat ini mempunyai sultan. Perkaro 2. Nah, lepah tu perkaro 3, 4, 5 yo ado lah cap dirajo, bahaso dirajo, mohor dirajo, nobat dirajo. Yo sudah gi sapa ke 11, yang derhaka akan dihukum tulah. Sapo derhako rajo akan dihukum tulah. Hukum tulah ni hukum bunuh. Ha, ni rahsia. Rahsianyo, yo buat wi kato rajo kerisik tu lebih besar. Sebab rajo daerah tak leh hok hukum bunuh. Kalu rajo daerah nok hukum bunuh, keno hata mari di kerisik dulu, kato nok hukum bunuh sapo-sapo. Sebab, atau buku ni masuk sebab Rajo Hijau คุม tok guru. Buke คุม tok guru duk bawah tange yo. Yo wak struktur tu wi tok guru semuo hok buleh menghukumkan ore ni duk di kerisik. Lepah tu kalu negeri mano nok, mako kerajae pusat ni kerisik hata gi. Hata gi banyok kali. Dale sejaroh ni, biaso hata gi Legeh, tok guru. Keturune Ali Nur Alam gi di Legeh, hata tok guru gi Jalo, hata guru gi di Koto, Koto di Jabak, hok biaso hata. Hata tok guru besar ni untuk gi hatu, haning hatu ni. Selesai buku lah, atau naik sel, eh? Naik sel, selesai buku. Dan jugo gi upacaro. Rupo jaro sako ngan Islamik gapo kok leh hulu tak dok. Ha, ni jaroh besa ni. Ha, bendo ni. Dan apo ni, dio wak struktur lagu ni untuk nok, mudoh kato nok pege tok guru. Pah tok guru pun tak dok sakit po. Ngan hija wak struktur lagu ni ni kos sedak baru. Tapi denge bendo kos sedak lagu ni ni, yo wak wi tok guru ni mudoh kato duk dale pleng hok hija. Ha, hija ni bijok ni reti no. Deh. Pah tu, sapa ngan hija ni, dio uruh ha negeri semuo ni, dale wo digo pak karo ni, wak wi ore tak berani derhako lah. Sebab gapo? Sebab dio ado pengalame doh dulu ore derhako dio. Faham? Ha, pah tu dale kalange hok mulo-mulo ni, bab yang keduo, bab pembesa negeri. Bab pembesa negeri tu yo wak dine tadi. Faham deh? Yo. Dak bab, kalu tengok dine tadi, hok tamohnyo sako ngan hal milite, yang keduonyo hal agamo. Ni hok keistimewae negeri Melayu di Nusantara hok namo Petaning ni, duo karo ni, tepak lain tak dok lagu ni. Ado Laksemano, Laksemano, Temenggong, Temenggong, Bendahara, Bendahara. Tapi Taning, agamo so duk kali. Tok guru keno meretoh kali. Yang keduo, apo ni, bahagie tentero tu bagi duo pulo. Laksemano so doh, pertahane negeri pulo so gi. กระทรวงกลาโหม so doh, pah tu กระทรวงการป้องกันประเทศ so gi. Duo. Ha, Taning. Tak leh wi diso aska. Habih kalu kito tengok atas sebab kese-kese zame dulu ni yang membuatke kito jadi gini lah ni. Habih tengok Nusantara. Ore Melayu. Parti-parti perjuange. Mako kito banyok. Timo banyok. Aceh so, yo GAM. Mu nok jual tak jual masuk GAM ni. Pah Mindanao, MIMN. Asal yo so yo. Satu lah. Tapi ado spoiler cocoh-cocoh wak jadi pecoh duo. Mako kito ni tak dok piyo cocoh. Yo mari di asal doh, pecoh pah. Buke pecoh. Kato bi pecoh tigo, pulo pecoh tigo, pecoh pak dulu tu pun buleh panggil lah. Tapi hok bagi settle ore baru pak nok gi sini dok wak parti baru, baru timbul parti baru. Ha. Generasi baru timbul. Inilah jadi จุดอ่อน. Kelemahe hok kos belah. Perkaro yang kos belah hok hija wak ni yang derhako akan hukum tu lah. Yo wak wi tak dok piyo dako negeri. Zame dulu lagi tak dok sore ore jadi henying, ore Taning. Tak jadi tali baruk. Tak dok maso tu. Beno hino bena lah. Kalu make upoh kape, make upoh musuh. Kalu banding betul-betul, make upoh sie untuk mari cari komu, mari kenak ore Melayu. Tak jadi ore Melayu. Ore Taning. Maso tu. Maso tu. Ha, lo ni yo tak tahu sejaroh. Tak dok pako. Demo ni. Samo ado. Hok jadi สายสืบ, hok jadi spy, hok jadi, kalu kito tengok deh, kecek betul-betul deh. Ore Taning, yo pege bena kalimoh derhako. Kalimoh derhako ni kalimoh yang keji sekali. Habih yo tak derhako. Ha, walaupun tak keno dari mano pun, yo tak guling ore atah untuk naik dio. Dio tak adil ore Taning. Kan? Pah tu ore Taning dulu, yo bezo buleh di antaro tak keno kepado sistem ke tak keno kepado ore. Ha. Mako kito hok jadi henying, hok jadi tali baruk, hok kijo ngan tahang. Tujuannyo nok menuhi diri ataupun beci sapo-sapo sore, ore Melayu hok ni. Sanggup uboh yo sore. Ha, hok tu doh tu. Itu jadi masalah. Tu kecek suku hang ni, yo ado asbab sie gano jadi biaso ni mako kito. Tapi kalu dulu lagi ore Taning yo tak derhako. Kalu hok derhako tu buleh panggil temu buke Melayu Taning doh ni. Mu ni sete ke iblih doh jadi biaso ni. Duk make samo ore Isle ni samo denge munafik beloh sahabat paling dulu zame Rasulullah ni. Kalu kito asal ore Isle ore Melayu tak make samo Melayu. Kalu make samo Melayu ni sebab apo tanyo mu sikit. Mu make tak cukup, mu gi kijo lah bendo halal, bendo halal. Caro mano betul wi rezeki, buke tu mari ngan caro sulit, ngan caro tak molek lagu ni, gi duk wi ore lain mati. Ni henying sungguh ni wi tule, buke dok isi tu, duk tule. Tule sajo yo. Nah, ha, ni contoh. Jadi kos belah ni, lepah pado tu sejaroh Taning tak dok piyo dako. Yo, walaupun zame kuning ado. Zame kuning tu, yo tak dok niat derhako. Yo dengar nok uboh yo. Pah tu, denge sebab tak dok derhako ni lah ore Taning ni, yo ore cerdik. Daroh capur. Pemikire yo banyok, pemikire yo luah. Yo selisih tu ado lah. Mako ore Taning bo selisih yo becek. Perangai dio. Yo becek ni bukti pulok mari pado zame Rajo Ungu. Rajo Ungu mari senara pulok negeri hok duk bawoh Taning tu 42 ute. 42 ute negeri. Ha, asalnyo tak apo ute, tak apo belah yo. Contohnyo demo rajo. Kito ore duk bawoh demo. Deh, duk mereto, mereto molek ni kito tak suko demo. Kalu Siye, Pama, Mojo, guling, dio kito ado kuaso banyok, wak aska gi guling demo, mati demo, mati, kito naik. Tapi ore Taning tak wak gitu. Yo hino. Malu gi guling hok ore. Guling ambik, hok ore ambik. Mako kito, oh, tak apo, minto maaf deh. Saleh, gi suko buko wak koto baru. Wak negeri baru. Maso Ungu maso tu. Yo jadi Hijaz doh. Lepah pado Hijaz istihar tu, yo jadi banyok tu. Habih mah kito ni gi ko hulu banyok, jadi kapung baru, tok mulo baru. Jadi, kito dio tak setuju, tak pelago dale grup, yo balah ke mano pun, yo tak guling ke. Yo pecek. Pecek wak ukong lain. Raso pemaye tak leh gi weh kok ni, kok ni, tok ime meretoh ni, wak sejik lain. Kalu wak sejik pun wak balasoh lain. Duk leh ukong tulo, duk kijo tulo. Ha, pun tak leh gi selisih haluh-haluh yo. Selisih nok gi jale tu ke jale ning. Pakai baju cak po rayo biru meroh pun tak sudoh pun becek. Wak grup lain samo kito. Tu lah. Hal lagu tu yo, wak ukong suku. Ni salah satunyo budayo mari budayo dek nu lagi. Dekat mari ke situ doh. Ha. Tapi kodi yo ado, kodi kito tak guling ke. Dio motong yo tu nok adi nebe bede yo tu bede ni tak, buke Taning doh tu. Zame dulu tak pernoh ado peristiwo lagu ni. Timbul ni tu? Timbul ni, daging daroh Siye masuk le tule yo tu. Namo yo Melayu, tapi daging daroh pemikire otok dio tu Siye masuk. Sebab yo jah menang Melayu. Kalu asal dulu Melayu tak main aku tu. Mu bene ke bene cok. Tapi nok jugo kito gi bede yo ni bede sebab ado main การเมือง ni. Ni ปัญหาการเมือง peseng demokrasi Siye ni. Kalu การเมือง bek ore Melayu sungguh, การเมือง peseng syariah Islam tak main lah bede. Pah tak wi bede mano, nok turun bute dio bayar duit doh, bede ngan duit doh. Pah tak bede lagu ni. Nok gi ke mano? Mula ngan hare, akhir ngan hare lah. Mula hare, sudah hare. Tu contoh deh, mudah-mudah kato. Mako ni salah satu. Lepas tu mari kito tengok ne jabate. Lepas tu peringkat yang ketigo panggil bab rajo daerah. Rajo daerah di Taning tu yo bagi kepado 42 rajo. Rajo haluh-haluh. Kalu zame lo ni ga, zame lo ni panggil gubernur lah. ผู้ว่า. Buleh gubernur. Buke rajo besar dok. Taning yo luah. Rajo Agung duk Kersik, buke duk buleh meretoh seluruh ni. Mako yo ado lah wakil dio tu rajo daerah. Jadi rajo daerah tu yo ado kuaso penuh dale kawase dio. Yo ado hulubalai dio, yo ado menteri dio, yo ado ore-ore pok ine mok ine dio lah. Hulubalai yo tu ado lah, Reme ado hulubalai Reme. Jalo ado hulubalai Jalo. Sai ado hulubalai Sai, biaso lah meretoh tu. Tapi semuo ni tunduk bawoh Rajo Agung. Rajo Agung tu duk di Kersik. Pah demo ni tak keno bayar hasil gapo. Ni wak wi ore nok duk ngan Taning ni. Sebab Taning tak dok mitok gapo, tak serupo Ayutthaya. Ayutthaya kutek setahun พิษณุโลก keno ta. นครสวรรค์ keno ta, เพชรบุรี keno ta. Banyok mano-mano je kato kito ni tak kutek. 42 tu tak dok kutek doh. Tak kutek. Mung buko nak, mung buko, mung po buko. Tapi piye uruse hak besar negeri ni keno tulung. Ado serenge daripado luar ataupun awak siap gi tehe mano tu, 42 ni mari bantu. Yo. Lepas tu yo ado syarat gini, syaratnyo tigo lingkungan bulan syarat. Itu majlis kiro bicaro negeri. Zame dulu ni yo tak bagi perintoh, mesyuarat tak guno kalimoh. Lagi tak tulih kiro bicaro. Kiro bicaro. Bicaro Patani tu ke? Supo ngan sejaroh zame dulu. Tok namo kalimoh bicaro tu, kerajae Tani dulu yo panggil kiro bicaro ha negeri. Kiro bicaro. Kiro bicaro. Sorak lah kiro bicaro tu, sorak bahaso Arab. Kiro bicaro. Tigo lingkunge bule, makno 3 bule sekali. Semuo 42 ni keno gi Kersik. Sebab Kersik ni ado balai rong. ท้องพระโรง, balai rong pak sorak. Kalu puok pembesar negeri, puok menteri tadi, buke rajo menteri. Pehe? Ha, yo, tapi yo tinggi pado rajo. Status dale meretoh ni, menteri yo tinggi pado rajo. Rajo hok negaro sakni tu. Ha, hok rajo 42. 42 ni. Tapi rajo 42 ni yo ado kawase. Nah. Pehe doh? Yo ado rakyat, yo ado hembo, yo ado hulu bale, yo meretoh kawase masing-masing. Nampak dok? Tapi apo tu menteri ni, hok uruse negeri semuo. Yo duk bawah rajo. Sultan, menteri, rajo daeroh, tok pengulu. Tok pengulu ni kapong. Kapong. Tok nebe lah. Ha, tok nebe. Tapi tok nebe dulu ni samo denge tok mene. Luah lagi. Yo kapong Pak Imo Nek Ute ni, yo sore tok pengulu. Sebab semuo ni pun semaye Sute ni. Namo kapong tu banyok Pak Imo Ute, tepak maye Sute yo sore. Tak pecoh male ni lah. Tak, ha, dulu tak pecoh, tak leh wak. Yo tok pengulu do mano situlah. Yo semaye so, yo tak leh pecek masjid. Zame dulu. Ha, ni rabuk Isle doh lah. Lepah tu, duk meretoh lagu ni, ni anok koci. Anok koci yang keduo hok Taning nyo, caro meretohnyo, yo ado majlis sorak. Ingat lagi tu deh. Satu, dale struktur meretoh negeri di Taning ni keno ado tok guru. Doh tu keno ado sai agamo. Duk dale majlis sorak. Ya. Itu majlis uruse negeri. Yang keduo, majlis sorak. Sebab Taning ni sorak sebule sekali, ni 3 bule sekali. Ha, nok wak gapo buke keputuse di sore. Yo ado majlis sorak. Jumhur lah. Jumhur ulamo ke, jumhur politik ke. Tergama tu jumhur ulamo ado. Dulu politik pun ado wak wahdah doh tengok gagah. Bo capur nak kaum Melayu semuo wak jadi wahdah. Gagah koh tu. Tipu demo tu, mapuh bih lo ni. Tu, tak ado. Asal ke yo ado majlis. Yo dapat sorak. Ha, habih ore Taning amale ataupun budayo persatue tu tinggi. Nok bersatu. Nok bersatu ngan piyo hal lain pulok. Nok bersatu ngan puok mano hal lain. Tapi ore Taning yo wah hidup tokoh. Habih bersatue yo mudoh. Ha, ni salah satunyo dah hasil daripado hok zame hija nu lagi buat. Pah kito tengok tu lamo doh pun yo masuk dale jadi budayo doh, ke? Jerak lah. Jadi adat, jerak doh sapa ngan kito gining tu tok lain tok buke bendo hok dulu yo buat kito jadi gining. Gambar dok? Tapi nampak jare-jare tawar-tawar. Tu pasal dio lah dio masuk unsur lain tu. Deh. Ha, anok koci yo banyok perkaro lagi ni. Tapi buleh jadi tak habih sini, buke tak habih. Minggu depe tajuk lain doh. Hubung EP depe keno sebut jugo sikit anok koci untuk wi habih selesai, nok wi pehe jugo. Sebab itu buku berapo doh ni? Ke-10.5. Hai? 10.5 doh. Mano berhenti doh, pade doh, pade doh. Ha, sapo anok koci kito main tok lake-lake ni, sapo keno doh tarik ni tu. Wi dengar. Ginilah, mungkin minggu depe ni kito kecek hal สี่กษัตริยา. Kecek hal rajo tino sajo pak ore. Lepah tu hal jatuh. Lepah tu hal gapo pulok lepah tu lah. Ya, ya. Ya, keno gitu doh. Lagu mano tek pengerusi ni? Soale. Ado soale apo doh? Atau gomo ke ha? Soale banyok lagi sayo tengok, tapi hubung minggu depe pulok. Nah, hubung minggu depe, sapo takut penat, buke penat apo? Penat ustaz share ngan kito ya. Betul, betul, betul. Nah, terimo kasih ado soale banyok ni, pengusuran dale ni pendapat. Hok besar-besar so duo gitu. Nah, nok baco sedikit, ni Mek Dewi pasal Jawi. Fakta sejarah, Kerajae Sai wujud sebelum Kerajae Gresik. Betul lah? Betul. Ha, kelebihe Kerajae Sai adalah keduduk yang apo ni? Strategi yang mano tano Sai adalah segalo bentuk permukaan bumi. Strategi molek yo tu, maso tu. Molek. Kawase yo takdok tinih denge Taning dok maso tu deh. Buke strategi molek, sesuai itu. Sesuai, ya. Ha. 212 komen, takdok nok baco lah. Hok atah tu isu bira. Ado piyo de capture komen tu. Di sini banyoklah wi pendapat dari segi guno bahaso. Gimano? Ado komen guno bahaso Siye dan komen guno bahaso Rumi, tapi ado komen nok wi guno bahaso Melayu Jawi. Dale komen wi guno bahaso Melayu Jawi. Samo-samo ore komen. Samo-samo ore komen. Samo-samo ore komen. Mungkin lah kito penting di guno bahaso Melayu apo doh. Kito takut dale type ataupun dale kom, dale telefon demo tu takdok load app font Jawi, app Jawi mari dok. Ha, itu pasti digunoke bahaso Melayu lu. Biar ado Jawi, tak ado apo, tak saloh apo. Biar guno Rumi pun Rumi. Ya. Ha. Ni lagi colek kelik semula, minggu depe tu baco komen semula. Komen ado minggu dulu ni ado banyok lah pun pendapat, ado tanyo ulamo semaso mano hok fatwa hukum jihad di bumi Taning tek. Jihad. Ha. Ini kito mai masuk di EP depe wah, bab EP depe kito nok kecek hak jatuh. Jihad zame hija, jihad doh. Hok pasa zame ungu. Ungu tu kerajae Taning isytihar perang sabilillah. Lepah tu zame ungu tu zame tu ungu doh. Zame ungu tu zame Tok Pobok. Zame Wan Husin. Wan Husin Teluk Manok tu zame isytihar, setiap masjid, setiap surau tu isytihar pere nge Sie ni pere sabilillah. Zame ungu doh, tapi sedangke pado maso tu Taning tak ado wo Sie ni. Negeri lain lah, tapi dok pere duo tu isytihar jihad doh. Jihad tu zame dulu lagi doh. Nah, ni nok tahu piyo katik ulamo hok fatwa. Ha, buleh. Ha, tu. Pado pakai hok sedak soge pun ado. Ha. Lepah tu? Ha, tu. Pado minggu ni, yo pun ucap terimo kasih. Ha, sekat ni dulu. Balik kito pun. Terimo kasih pado peminat pendengar yang menonton ruange kito, diskusi sejarah lalui page Silsilah Patani. Dan terimo kasih pado 1,200 ore yang tengok live page kito dan komen 200 lebih. Pado male ni, sayo ucap terimo kasih dan maaf lah kalu ado silap dan saloh. Nok lanjut maso panje mari kat 2 je doh. Allah. Seje 53 minit. Kat 2 je. Ha, panje minggu ni. Ya, ya. Ya, jadi galik molek. Ya. Baru isu, ado tengok anok koci tu hidup belake lah ni. Ha, sengajo tek nok cari. Baru tubik duo anok koci doh. Minggu depe kito mai hubung pulok. Anok koci doh berapo tak royak lagi. Ha, hubung, weh habih ke anok koci, hok semaso rajo Hija. Zame Taning semuo. Ha, zame Taning semuo. Jadi pasa ni Ustaz Syed sebut, mek dio maso Rajo Hija tu. Rajo Hija dio wak tubik. Rajo Hija ni ado tigo anok koci. Biru so, ungu so. Lepah tu zame Rajo Along Junus. Ha, jadi semuo anok koci Taning royak tak apo, kato ado tujuh. Rahsio Taning caro meretoh ni. Ya. Kalu gitulah. Terimo kasih Ustaz Hasan pado male ni dan jugo terimo kasih pendengar semuo sekali lagi. Pado male ni, sayo duo ore ucap wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.